folinga o i tātou i le whalelangi. Le au soe o la upule nei, le mwhaiona bea o le malo le tua mtofi o i la tau ua iai tino a ano matoto e le whaifo i le ola pea matofi o le iu vale. O maia, se i tātou tapo i atu i lo tātou tua. Amene. Tali atu i lo fio mai. E te whatumuina lo mātou ngao ma lo mātou whatuwa. Te whamāwhanwhanaina lo mātou whavau ma lo mātou whanonoa. Fio mai. Fio mai. Mātou whaia lo viinga. Yesu faola le li ua mātou te talo atuai. Amene. Sifuru balu le biinga o le tua la tātou pese ai. Ai al biinga o le tua. Sunga le tau siutanga. Luenga ia teina pa a. O le asaunia le tātou talo.
ua whai lava lau o fionga ma mea mātou te nonofo ai lea tupulanga ma lea tupulanga. A o lei whanau mai maunga ma whaia e oe lea atu lau lau whauta ua iai lava oe lea tua. O le papa lau o fionga e lea ngaia. O le manusina o le savili e le soaina. O le pale ngale ngale foi ua sapi ai nei Samoa ma ona tangata. O whaarupenga o lau o fionga, o le atiae i solo ma whaaola i mga ala, awa e a le tū lava o e lo mātou o tua. E tautala mai le ananasi, mangangana mai le vavau i lo whiangano. E hawa o ina ai le tangata whātua tua i ai loa na ola i lo whaavavau. E ala ia Iesu Keriso, ua tino ai ia whaarupenga o lau fionga. Ua whailo na soifua ma ua whaalanu ma ave le soifua ma le ola o le tangata na e whaia. O lona soifua foi na mawhanawhana ai loto o le tangata whātua tua. E ala i lea nganga pa ia, ina ue e fio i le langi ai awina mai mo le tangata. E le ngata ina momoli mai le mauti noa i finangalo maloto tai tōtasi. A o lea nganga e wha mawhanawhana i tu aso whapenei. O mātou vangavangaia lou malu tā puai. Sauniga a mata o le Tinā, o le sa whai ma whautua o lau tāna le lei ma lau ngā ruenga. Sa soa i ai lau whiau, ua e whaamana vaina, ma to e fo i atu i a te oe lo mātou tua. Ni o mātou vale alofa, ma sa afi deri ia i lona soifua whaafitai tene. I mea alofa, o tāleni ma anga waa sa e whaasoa mo ia, ua avanga di maaila na au nanga i a te oe le ngata o le kālesia. Sa whaifo o ia ma siri anga i le whanau ma ainga. Sa matua i le tu, i lana whautautanga, matua lalo i lau tala le lei, ma lau whiau. Whaafitai tele lo mātou tamaa. Ua pei le oti o se mea whaafefe i le soifua ma le ola o le tangata. Pei tai a malama finangalo mo mātou loto e le winga o le nei ola. E le whai mo mātou le nei larolangi. A uma mātou whiau, mātou te toe foi ia te oe e ala i le malanga le oti. O ta latu foi o le oti, ua e sauni ai manuia mamafa mo i mātou o malama o e taritonu ma whātua tua. Whaafitai tele lo mātou tua. E ui le loto whaavau, ma le tangi tui ma le loto whanoa noa, e whaafitai lo pai mai i tu aso whapenei. Malama o mātou mata whale nganga, i le winga o le oti, mātou te malama i a te oe malo whina ngānu paia. Whaafitai i ana ngā luenga, sa awa o ina ai le whanau, sa tua fo i a te ia le ngā luenga ma le tala li lei. Le lava e whaawau, lona malauina e ala i le tautua ina o lau ngā luenga e ala i te tono le mta ngā luenga. O lana whautua, ua malama ai o mātou wala e le ngata o le whanau ma le mta ngā luenga a ua whapea fo i lo e kālesia. Whaafitai lo mātou tamau manuia lo e kālesia, ma iona taitai se e o lava i tangata lotu uma. E o fo i mo mātou tau a inga o wō ma e masani. Wō mawhai ono mātou whaitapua inga i le nei aso e mōri mau le soifua o talele. Mātou whaafitai ono le tamau a inga o le uma o nei whaasoa i lo mātou wola. E moni lava leri e te whaasoa soa te tau mo i mātou i le aso ma le aso.
Haftai le nganga pa ia. Nganga pa ia e sufi loto. Ma au maia le mautinoa I finangalo. Mātou te malama ai le winga o lo mātou wola au mātou iai le nei lano langi e le tūmau. Mātou whaafitai o no o lautus pa ia e tauto o lua ma le tangata. Taimi o le whememea ai ma le mautonu e a o ina mātou I lo finangalo feta lai mai. I lautus pa ia e a o ina ai le soifua ma lo mātou wola. Siri o no mātou whaafitai o no Iesu Keriso. Na ia tape na ina, le ala fua o lo mātou ola e ui o le oti. A o tua atu o le oti mātou te ola whaavavau ia te oe malo malo. So I fua o talele, sa wha mau ia te oe le ali ie mātou te whape ifo I le nei e fiafi. Ia tu mau ia te oe le vi inga e le au noa. Tu mau le whatau wa o le tangata. Mata o maasiasi le I fonga I mātou le nei e fiafi. Tangata anga sala I mātou. I fonga se I o luma. Ina ua whaia o mātou loto ai tu u lau finangalo. Whaamalie manaonga o le lalolangi. O wa mātou le fesiri pese a lau feta lai mai mo mātou. Whaamangalo lo mātou tina nei. Ni ana fe au mani anga ngā luenga wa le atoa o na whai. Le atua e whamole mole whamangalo. Whamangalo fo I mātou. Ai meise o le whanau. I ana awa onga wa le mwhai o no mātou whatino ina. Wa mātou le ustai fo I a te ia. Ma lia e a whenoa lo finangalo whamamaina I mātou le toto Keriso. Whamangalo lo e kāle sia ma le nei atu noo. Maliu tinā o Iesu Keriso, malona soifua man malo, whai ma manu malo a iai o le tangata I liliu ma whatu o tua atu I a te oe. Alofa maia I le nei Sauniga. Mātou la lafo I a te oe, mā whananga o loto, ina ua pai mai lo wanganga I a te I mātou tai tōtasi. Wha maise ma wha ma whanawhana le whanau. O ainga, o nai tau a inga malanga mai matangi mai ala. O awa noa ua maua mātou te whetuwha iai le loto whiwha mawhana whanai. Tā whi mala le malanganga Tinā. Ni ona tāua ma ni ona au ngā. Ia ola iai mātou o ola pēa masa ili I lo mālo e whamamau. Whamanuia le ua whai mō mātou tai. Lau au auna leri ie. Au maia se upu wha mawhana, wha ngā ina ai lau au na I le nei Sauniga. Whai tau I au fionga, wha malama le winga o lo feta lai mai. Wha mawhana, wha maise ai, finangalo mō mātou loto taito tasi. Wha manuia ainga, wha manuia lo I kāle sia. Te talo mo le aso antai au, tai le soifua mo lo mātou wola. Toe Sauniga o le Tinā. Ia anga le lei tai o lo kālesia. Whamanuia lo kālesia. Whamanuia Samoa. Le uwhiti ai o I mātou I le nei lava temi I whanoa noanga. Au maia le whaamawhana whananga siri mō I mātou uma. Ma whai ono pupula o mātou mata whale nganga. Ma wa ai ifo I a te oe lo mātou o tua o leola. Tai mātou le nei Sauniga se ia mahea. Ma ia mātou. Tu ina atu ai le vi inga I a te oe. Tu mau lo mātou whatau wā. O mātou talo ia leli ie. Ma mātou whatou I senga whatasi mō mātou manao. Mātou tu ina atu alofa ma ia e whaafafonga ina mai. Suafa pele o Iesu Keriso leli I malo mātou whaola. Ua ole mawala au tuai nei. Lo mātou ta mai o I le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whingalo I le langi e pei o no whaia I le langi.
o le faitauina o le afioga paia le atua ma ua le tusi ma le fegagi tuai ke nese lona taupe 2.4 ai o te faitauina mai le fai upu muamua se whangata mai le fai upu e fitu whaafonga ia fionga paia le atua ua toe ina lava apera amo ua tele o na tausanga ua whamanuia fo i ova ia apera amo i mea uma o na whai atu leo apera amo i lana au auna o le toe ina o le ainga sa pule i ana mea uma se isuru mai ai lo di mai lalo lo ua lofi vai mai ia e tau tō mai ia tia ui leli o le atu o le langi ma le atu o le lalo langi e te le au mai se ava lo ua tali i whawhine o kanana o le nuu o te nofo ai nei a ia e alu atu i lo nuu ma lo a inga ma e au mai ai se ava ma lo ua tali o isa aku o na tali mai leo le au auna ia te ia pe a fai e le ma fai le whawhine o na mao mai le nuu nei ma te matua o atu ea maloa tali i le nuu na e sauai o na fai atu leo apera amo ia te ia oe ne e ave lava lo ua tali i le mea o le li o le atu o le langi o le na au mai a umai la inga o lo tama ma le nuu o lo a inga o le na fetalai mai fo ia te au ma na tau tō mai ia te au na whapea mai o te foa ina le lei lava nuu mo lau whanau e awina atu e ia lava o lana angedu e mua ia te oe e te au mai fo i se ava ma lo ua tali i ai lea mea ia whaamanuia ma whaamalamalama mai e lea nganga pa ia o lea tua le whaitauina o lana fionga pa ia tu mau le vi inga ia te ia o le whaavavau lava. Amen. Sua manu malo tatou li o Yesu Keriso. O ia o le ao o le kalesia. O te whaongai nei nei awanoa o le tapo inga e o wholofa ma mori alofa. Ma whata alofa atu i li paia o mwhai o tatou poto whatas. Mo le mau Sauniga mata tatou Tinā ia Talele Malu Faalogo. Talofa atu i le paia i le uwhainga luenga. Taulanga soifua ma lupi whalele le ainga. Pai whi au ma whantua. Talofa atu i le paia o le sauwhainga. Mam Tinā manu ro, manu malo, whi au ma le ngā luenga. Whatalofa atu i ialo ma whanau, whasino i a Talele Malu. Pio lau whionga ko mitu mau, pe kol ko mitu mau le auso, ma le malu o le no whaalo. Te nane foi pa ia o ainga. Ainga i lua, ainga tupu, ainga o nofo, ainga o papa, ainga maurulunga. Le mwhai sa matu tala o na au tala o matu. Nei matou te whata. Alo whatu ma lore soifua mo le langi ma. Lo sunga i tau simtanga luenga ma le resteno le auso. Si foi de pa ia o le tanga luenga i vai poto manu nei. O ko foi alofa ma whata alofa i pa ia o mau mea mai e mwhai on tātou poto vatas ina se i mori mau le so. Le so e leo se tai la rama po o se tai la langa le aso le nei le aso le tai te tala
Te tala vai to toa, te tala wha malama si tātou whai ma mata i le whaola tanga na Sauniga e le tu. Lava le nā a aura o mata ma aura o ai ma ua leo ma whanwhana ma ua leo mautinoa soifua ma le ola pe on tatu whafonga ia tatu tāru sanga i le nei fiafi. Tāru seia, wha moenga o le nei fiafi. A wai le nganga o le atua, ina se i vi ia ai le atua. Ai awa lava i tātou le whatova. Na whai e sisila i le pokalama, bawa peo tau au sau pokalame. Ia, alo le avanoa le nei ia moa tātou mōli mau. Tātou mōli mau, o mau me mai a inga o Talele, a inga o Malu, ma se foi a whanau, e ona whamawina i tātou pokalame. Ia, nā o le tatalo lava, tātou walolofa foi a tātou, Talele o malolo, tonu le malama, ma sui tonu le mata o le niu. Le winga o nā upu, mōli mau Talele. Ai aua le mōli maua oe, ma mōli mau mai e ma isi mea e le te tau. Tātou mōli mau, tātou Tinā, a ua isi la fia e le atua lona soifua. Ia. Noa nei o le atu inatu na ua tātou mōri mau. Tau wha, me whi o wha whaido ai, a saurua nganga e kasi e wha whaido inga, i o whaido inga ngā. Manuia le wha moe sau ni ngā mata o tātou Tinā, te mine o tātou mōri mau. E muamua no whāturo atu, i le paia mawanunga le maota tāpua. Le awa malo whālau tere, su lau sunga le whasinoti, lau sunga le sea whasinoti. Paia mawanunga lau whainga renga tofi le atua. O tule atu mele ngā whālalo, se i whailawa sina moli mau. A tau nes taimi whapena na o mai moli mau o whanau e Talele. O Talele, e uso matina i whale asiu. Lewa matou wala mal Tinā i a Talele. Ono lea, ono le ngā luenga. Pe te iane rea walu, tō mālo, le sunga le whapengainga o tausimta ngā luenga. Pe ta iane, ea lewa bato ma futa ma Talele, lewa pensione ma lolo manu malo. O le Tinā ia Talele, ele stangata
ngā o ia. E le umi foi se tautala Talele. Ai ona iai bele fia Talele e whapena. Whaisao le tangata. Peo le ala lea, tula ia tuai ma whaaloa se whai lava sina tala pu e le umi sau muli mau. E afi sau rua lima, afi sau rua tasi. Le sa whai ngā palota. Pita iane na o atu Talele ma tau whiloai. O whai atu le tina ia Talele au afu. Poto le ma tau ainga ia me sot whai ngā palota whapenan whai ai. Whai ngai ai ma tau. O whai atu le tina Talele o lau tā puai. Wal whasolonga leo le ma tau ainga. Toi tō whaa ma tau ma tua whale asiu. Toi o Talele, ia malestina si o mātou ainga, ia mamaoa malesi uso matai o mātou ainga, toto wha mātou. Ia lewa wala au le tua ia Talele, ia toto ai mātou toto. Ia peo le, o se tala nā i lau muli mau pupu, e le umisa o muli mau. O nā sa mātou wala ma Talele, ia te walu nā luenga, ia whapenana mātou wala ai. Ia, o se muli mau pupu lea, pa tai tele lava mo le awanoa, ma le nganga whaaloalo, whaafitai. Whaftai tere mo le awanoa. O le wa umana sa unoa le whionga le lisea. Ia, o le a muli tai ai fo e tusa mal whatonunga. O le masa o tanga ma Talele. O hao o le student a Talele. Mo le sila fia e le nei, potpotonga. O le Tinā ia Talele, o ia na whafoa ina o ngā mata le kalesia me tisi Samoa. Mātu nu e mamau. I tausanga ta siiva valulima. Tausanga le sa whaano foitu pufalsa le matu au lotu. O le teimi tonu le sa whaasala lawa i loa mo le kalesia. I o mai umani suia le kalesia ea o onga. Ina ia amataina o ngā mata nu uma. Ia sa tau fia i loa. O te sau i nei o te aongai. Ia mole amataina o le mata o aonga. I ona usau e lo leo o aonga. I le sunga ia Talele. O se Tinā e se talenia. Mo tamaitira aiti. Tumu i o le aonga. Sa amataina sa o mai umasui. Mai sa vai a toa foi maupolu e amataina ia o ngā mata. Ono o wā o ngai nawale ia Talele, se ia o le tasi iwa. Ona whaau urole o a, e whai a onga. Mata o i tua, e toi whaasala lau o te Talele. Mana o mien whai a onga mo diploma. Ia o lau toi sau e foi lea, lau sau ngana, sau e loma ngā lua e roma Talele le ofisa. O sosoani a Talele. O i lana te le ai se tāua, sa whaasoa mai ele tina i a Talele, e tusa ma o ngā amata. Na te le ai so malama, ma so i loa, i te taita inga o ngā amata. Le ana uma loa wha maa vai sino matua, ia maalu, ia ai o so i tūranga. O te whaafitai tele ai, i le tina i a Talele, i se tā leni tā ua. E le ngata na ia tuwha mai atea, a o lewa tau sila fia uma. O lewa e tofu uma o ngā amata, o le whasini, o aina amataina. Ia mo tau sila fia, o le Tinā ia Talele, na ia amataina, a o ngā amata uma.
O lea ua manui a toto e kāresia. Talele, ia, sau iai na alu, ia manu ia tere lau malanga. O uma o ngā luenga i tono nei. A tunu uma langi soifua ma ia manuia talele lau malanga. Whawhetai mo le awanoa. Whawheiroi atu le paia ole Sauniga, po le tapua inga ni neia fiafi. Whawheiroi atu i le fionga le sea, o sinoti. Yonga ia reu pena asiata. E o taitai le Sauniga. Sauniga a mata o le whaletua malo o lo ia Talele Malu Faalogo. Yoi, whawheiroi atu le paia lasi le mtanga luenga. Mai poto manu, ai mai se le paia lasi o ainga ngalua, o wo mai masani. Ua mawhai ana, ai mai se lau whai ngā luenga le atua. Ua mawhai ana poto le neia fiafi, a wa Sauniga a mata o le whaletua ia Talele Malu Faalogo. Ia, se moli mau mo lau wo, ia Talele. Ia po le mau wo fo ima le toi ina ia Talele Malu Faalogo. O le mata whai ngā wō matalele, sa mata mai i le amatanga le lotu me tisi le ai, i le whalele la, i le sunga ia seleti le aula. Seleti le aula, o na amata ina le lotu nei me tisi. Se i whaamatala mua le mata maftanga le amatalele i le amatanga le lotu. O le whaletua ia talele, o se whaletua e ese lava o na winga. Ta lo whae talele, e whaitala maalie, e poto fo e whaitala i tamaiti. Io e la unga lava talele ia sa uma lava o asao Tinā, mai taimina seleti le aula. Io pa asolo mai ai lea, seleti le aula le matau maftanga ma Talele Malu Faalogo, te so o mai ai ma le sunga ia loa, ma le matau maftanga lava lea, ma Talele Malu Faalogo, te so o mai ai ma lone, lea wa so o mai nei ma whaleiva. Ua wha nei whaafeangai ngā taulangi, o le tautua Talele Malu Faalogo i le e ka lea sia me tisi vai poto manu, whaafetai via le li, whaafetai talele i lau tautua. Yoi, whaafetai le atua. Ka mai a iopu, na fōwa i mai e le atua, wata e ave e sea e le atua, ia whaamanuina le suafa o le atua. Wangalo ia isi au boli mau mo si au mo Talele. Talele le ngalo o ia ima ua martama o winga tau sa afia. E ese lava o e Talele le matou maftanga. Io e fai upu lava Talele i toi ina na amata ina le lotu. Sa fai foi to nai. Io fai lava to nai le amatanga le lotu. Io fai ula ve la to ina sa amata ina le lotu matalele. Tu ulo na to nai ma le tele o mea ruai. Io o le matou maftanga na ma le faletua malo malo ia Talele talo fai Talele le ua o mai nei ia le matou fai ngā wo a au ma le faletua ia Talele Malu Faalogo ese lava na ia winga ele mana o Talele va tu me fo ie ta te la se ve tan Talele toi tu mai ia taita ata te alofa ia i Tinā malo faletua malo malo sia matou au lotu ne vai poto manu. Ia whaamanuina lava le suafa pa ia le atua. I le amatanga o Sauniga o le family same se uo o Talele Malu Faalogo. E fia usula pese. Wa lava ia upu awailua. Le ilopo wala na ngase ia Talele Malu Faalogo. O le tamalo leo o le wailoa. Wala ia ni whaato petope lo matua a. E po oe whaatinga ia Talele Malu Faalogo le ai whaafetai tele lava
leu ma mai lua mo le tausinga e mai so te whaafitai whaapitoa ia Tinā. Tinā, whamanuia lawa le atua ia te oe maseu to o rua. Wa o lava leu ma vai lua whewai soro i leo le malo. Ma le ka le sia e tausi lawa o seu Tinā. O manuia na lawa te le atua ia te Tinā. Tinā. Le la wha umatu la umoni mau. Le whai upumuri mole pese lea, wha amole mole tapi angoe. Mai wha amole mole. Pese se lau whasu tasi, wha amole mole. Amu ia le tangata ua sauni uni. Ole ngā. Ole. Talele Malu Faalogo. Ya, fatalo fatu sunga le taitai. Mai sele mamalu le tapua inga. Ia o te ustai aile. Le fionga le sea pe ona sauno ai i tapo moli mau. Ia. Oa. O lo wingoa. O e seta si utaya Faalogo. Ma te whaai whaatasi matalele. Ia o lona winga. Ma ua foilai. Tau uma e a inga leo Faalogo. Ai ola o mori mau. O talele. Molto sila fia. I lona soifua talavou. O te manatua o talele. O ia o steine tau sima i Samoa. Ai o se tangata foi. E sel au lele ia so ia au lai titi. Matu sai tolu tau sanga. E matu ai talele ia. O au foi. Sa ui ai sa au aluatu il fale mai. No ui loa ai talele. Awa matu oa. O le mo si nia la talele. Taimina a le sa wala tu o te furu fale ai. Ia. O taimile pe uma le onus fulu. A fei se la onus fulu. Ona ole amatanga na o lo talele. Ilona soifua. O ave matei tau spa i Samoa. Ia ona aluai, ona misi ai loa le o la uwa ai a talele. A o ia o sita maitai e se le la lelei.
ai tei ua ai tei au mātou e whetaui. Wa fo mai ni usila. Ia, wa mai masiana whanau. Ia masiona to olua. Ai o mai, ai sau. Ia e uso mātou olua. O malu ia. Ia alto idala le o pitolo to olua. Mātou mafuta ai le lalovaya. Ia ona o ai loa lea isa ngone. Masalo po le. E luani tau sanga na iai sangone. Ai te iloa wa mai loa e piula. Ia, o inala. Ia, na oa iale la onga. Ma oa le ngā luenga. Ia unofa e tausia. Ia mātu o lato o lua, o mātu o lua. Ai, o le mea la o te mana tu ai talele. Le taimi lea a oi piula. Te taui male ngase o le Tinā o mātu o lua. Ia la ngala o au te le no fuai i a inga le e salmo te no fuai. Ai o te tau sa vali fui na eva e silo matu e la rovaya. A sia si mai la talele. O ti ngā ina lo matua. E le ngalo ia e sel fa ma oni talele. Ile tau singa o le Tinā si on to olua. Ele fa fiti talele. I tūlanga fo ina e tūlava talele o ia o no fotane. Na te whaia uma lava ia whiau. Ai mai se o le tau singa o le Tinā. A ua tinga ina lava no na ngase. Ia o la utala le whai loto o lua. Whatu. Pauli o le meo te mana tua ai talele. O le wha maa oni. E alofa. I lona to o lua. O le alofa fo i le ilani whanau. O atu langa whainga tae whianga i sa whianga iai. I le ngase o le Tinā. Le i whaafiti talele. Ia, o lea talele. Ia, lau whaafitai. Wha malo le tau si matua. Lea lava. Tau bia lea tua lau bangali lei. Le fo ufa apea tau si atu mal wha maoni na i o walo. Ia oi au whianga iai oi malo tūlanga o oi o matua. Ia whaftai o la utala lea. Te rei lope i loe lana whanau. A o lea sa unofo maa. Ai whaftai te le lawa i lau sunga taitai mo le awanoa. Whaftai, pei fōni whaftai atu le Tinā. O mawai atu. Ia leo mawai lua. Le whanau. Tina wa malosi ma le whanau. Whaftai. Whaftai. Mo le aingo Tinā. Tau te le whafiti. Ia le lau o alu malanga talele. Tali tonu whaamanuianga umana. Ia amu ia o tō. E whaamanuia le atua. Ile tātou tāpua inga. Ia maua fo ise. Se awa nōl Tinā. Ile mālo le ali. Ia. Alo whaelo alo lava whaftai. Swafa man malo Yesu Kiriso. Ya, fatalo fatu ai pa ia mali malo tato tapua inga, ya pol tato Sauniga le fiafi. O au lau pama Faalogo diam. O au ole tama ale tua fine o Malu Faalogo. Ia le sunga le fai fiau sa mafuta ma le Tinā ia talele. Ai o talele.
o lo Tinā lona lua. Sa mafuta ma le Tinā ia Talele, whapea foi le tamai ia malu. Au whanofo i la ua i malie. A o ua o ngai le kolisi o Samoa. O se Tinā alofa, o se Tinā e le ngao ia lava o ia. Ina ua o walu le ngaluenga. Ia o te sau lava, e masani lava se i tulo le manualo le atua. A whai le tanga palolo. O te sau lava e tufa palolo. Ia e tele lava ina i tamama na i Tinā malolo. O te afe lava la ia Talele. E fia whaalongo vai lua, pe awa ai mai wo latu. E tia ai mai silo matua, e whai maatala. E ele tau sanga na sau ai la usu ngā fono, o nofo ia Talele, whaalongo ma leu. I vai poto, i vai tele. Ia oka waalu le nā pō talanoa, o se Tinā e ese le talanoa. Ai talanoa mai lava o ia i whi au ma le ngā luenga. Ai whasirisiri lava lana talanoa. I lana o ngā whataita e peo na saunoa ai le Tinā ia tapo i whalangilangi. E ia la le pese o Talele o lana tāleni leo le pese. O le fia i o Talele e pese. E ai le taimina mao mai e ma le whaife au i e asi mai. Ia na saunoa leo Tinā Talele i aviliamu. E sau e whaisela atu si pese o a o ngā whataitai. Ai peita e yani. Ia ua le ai lava se avanoa. Ia leo ua alu Tinā. Ia ele i whaatau nuina lana mi Tinā mana o iai. O se tusi pese. Ia e whai mai a pese la o whataitai. Ai o te fia usuina le pese lea. So se taimi ama te mafutai ma Tinā Talele. O le pese a lea e usu lava ia. Ia a whai e sila fia. Ia ona... Te soani mai lea e lelele tele foi a le Eulogy a le leo lom to mai savai. Love is something that you give it away, give it away, give it away. Love is something that you give it away and it comes right back to you. It's just like a magic sene. Hold it tight and you won't get any. Lend it, spend it, give it away, and it comes right back to you. Le alofa o se mea ese ave esea, ave esea, ave esea. Le alofa o se mea ese ave ese, ona toe fo I mai lava lea. Tufa atu saina o se sene la ititi, a e mau ele ai sona tawi. Tufa asoa ave ese, ona toe fo I mai lava lea. O le vai aso le nei, le aso atae au, le alala mai le presidente fo I o sinoti, a pia I sifu. E fai ai le matou matu paso, le matou sumpa. Ia sa o mafau la ia o te sau, e asi mama Talele, ma o nofo ai, ma o usu ai le matou whamoe moele le aso atae au. Ia e peta iane, wa le tau lau le whamoe moe, ia wa maua tala ua sola Tinā. Ia Talele whaftaite le lava mua mea uma. Lau whaasoa, si au tama, au ale whi au ma le ngā luenga. Mai se foi, ia tala noanga lava e ita I o Talele ia vai lua, whalonga vai lua se itulou. Ai me se aso Tinā o le tala Muamua na Talele whamai au sula na pese, e no whamai lalo vai lua, taimi mai ale umi o lana pese e afo e usu, e o foi I ana la unga. Ai o si Tinā esele mau oile ile afihonga le atua. Ia ai mai se lava I pese. Malana pele pele lea o a onga whataitai. Pensau no ai ia Tinā ia tapo I langi e Talele. Ma so no whanga mau mana tua pea oi mea uma. Mai se lau ngaluenga ma lau tau singa ia I mātou. Ia o tātou mafutai foi ia vai taimi.
au fia ngai ai ma o onga manuia lau malanga whawhitai lau sunga tai mo le awa noa manuia tātou Sauniga le nei a fiafi. Mo morava ona mo le atu whawhitai lau sunga le teitai. Mo le awanoa. Ia, ai whātulo o te fōi, ma le whaaloalo. Pa i o lau sunga. A vea ma teitai lau Sauniga Maliu. Ma le Tinā ia Talele. Pa i e le au whai ngā ruenga sunga i ria. Whātulo watu. Whātulo o te fōi le pa i o le kāre silei. Malu, pa i o kou fausia mo le ngā ruenga le atua. Ia, ai mai se fōi o tupu mai e. Pa i a whāle e kāre sia. Pa i a whāle angaluu. Ia i ere manatu. Nunu atu o tu sāma whai ngā. Ia i rātou, siri atu rātou ngawha e le pui malu. O ia pa ia ma ia sā. Ia ai maangalo ai le leo le toi ina nei o au. O whaalongo o le whale seu pito aso. O leu so lai titi o malu whaalongo. O lau mōri mau. E a mata i loko whātua e seatu i lau sunga le teitai. Leo te mātau o le lei, lau la pata inga. A wane i tā ua isi mea, ai mōri mau lava nā o Talele. Ai, i esi vāenga pūpua o te tā ua. Ona e ao ngā mōri ngā ruenga. Whaamālama mai, le sā o Talele i le nei a inga. Ia, o... A tonu au le tātau pito sili o na umil mawhitanga ma Talele pe o le lewa o na amata i New Zealand. A tonu nofo whātasi ai ma Talele ma le uso matua, ma le tua whine matua, ma e tai tau ese umanga, le Tinā o le li leo whaalongo umanga. Ia ma la uo e suafa ia tupa i se apa le li loia ua whailangi le wholaunga. Ma tulu nofo la ia e whātasi ma Talele ia ma le uso. Mo tā ua le tūlanga ona o ina ana ali ai ia tūlanga e winga i le uso nei. Pe eo nou tō sila iai. E se le au le nei, e se le mata ata. A le tangata e whaingatā. E whaingatā. Nā no whapupu atu whapena. Ea ai o se whateitei inga. To tongi le uso sau o maua mara uo ma te aonga. Sau tu whamai ma tupe. Ia, tai lau, tai. Ia, e lua aso. Ai sau, ia se mei nase o pase se aio. O tā ua le itu, ono na winga. Ua uma foi le tupe pena, avisi tupe ia te lele pele ai. A le o toe watu mana tupe na fōa i mai mama ua. Ia na sawai lea. Le ua mōri mauli te nāle aiga nei i nisi winga o Talele i lona wha maoni. Ai, o te mōri mau i lona toa ua malona ono sa. E ti ngāna whainga tā o lona toa lua. Ia, aina mawhai ana ono sa. Mawhai ana ono sa. Motu le mātou mawhitanga, ua tea mai ma New Zealand. Ia, ai, ngā rue loi sa mō nei. Ia, o leisi vaenga le whaopopo e peuro whamaruru atu i lau sunga. O le tala whasoropito le aiga nei. A mata le ta mao na mata maa. E, haru le ulu matua le lotu.
ia ai alu le la iti tausi le ainga. So o le tamana o le matu tamasa tausia le ainga alu na uso ia sa misionale misionale i Papua New Guinea. So mai malesi tupulanga a tonu lo iai nisi nei manatua le sunga le rifaifiau o me le Faalogo ia a lo nauso o malaki lea e ua tausia le ainga. O mai loa ia maua ma lo uso ia tupul whaale vlave peo no whaiat o mao uma i New Zealand ia whaingatā le uso matua ia ai vai ia o te le fiaru fo i se lor. Ia e fōringa mai o le a motu le tara whaasolo pito o le a inga. Ia ai o le whaafetaile nā sa Faalogo i a Talele. Aua o le ngā luenga a Talele. Lea nā reina li liu le uso mai tūlanga whaingatā. Ia ai whaaua wai le tara whaasolo pito o le a inga. Tasi le vaia le aiga, tasi e alu i le lotu. Le la, ia alo i nei fo i le malu nei, tupulanga i la loi fo au. Le ua iai fo i le ngafo o le lotu, ia mai whaau au. Ai ana le aita lele, ia te langona ua motu sia, ia le ngafo le aiga nei i le e ka le sia. E te li ni whamtalanga ma whai una whai. Ai whaapupu atu le tūranga le nā o le whaafetai le nā le nei a inga. Ia le whau mori mauni Tinā, i le rofa ma wha maoni i lo mātou Tinā. Le mai whainga tāna whenga iai, le i aloai Talele le tausinga. Ia, tā whimala le maranga le Tinā, o lau whaamtalanga muli, tau fo ina whaafetai le ka le sia mea kitesi a wā, i le sao le Tinā, i la o ina o le aonga amata o tupulanga le kalesia na tupulanga foi na Samoa whateiteinga tāua o alma whanau te langona foi lewa whai lana whanau ia ma ole a whaaua waile nā sao tāua ia le ngate le kalesia ia e whape foi Samoa mala tātua tudu pele manuila malanga al Tinā. E muona o avel whamanu mo le whaftai te mai lang. Wana le se noa i tatu te le pene i le ne yaso. Ia tatu potu mai fōi ono le Tinā. Ia o le ne yaso. Si le fia le atua. Mai le amatanga se i o mai le ne yaso. Lewa anta pena i le atua. Ia. Wa nei o le mus ma wale vau. E uso ma Tinā ma Talele. Te reo taimi Saua i Samoa Talele lo Tinā. I matitala noa e umi matalonga. Whasoa mai a te au, mea le ainga, a maise mea le akalesia. O so umanatu fo i tutono mātou ainga. Te le al whasoa al Tinā lea. Ma malu. I tutono mātou ainga. Iona uso mona tuangane. O Talele, o le ulmatua lea mo e whaua mo e veve, i lufi. O Tinā o ta fuaina fesola. I whalasio. O le awhine o fesola i le awhine mai te vanga mai le au waa. Le tumutumu e nil matu a inga i nei.
Ma te mai e whai le aso mātou tina. Te leo lana soa ia te mātou e dem whainga mātou whaangalu. O nanga le lei, o ia o le whātua while mūl mātou ainga. Te ase vevesi tōna mātou ainga i eilota lele. O no lea, tangata e alu le lii. Tangata e alu le lii. Amu ia e whātupuina le while mūl. Le mata yo lima. So el mata yo lima. La un famia Yesu Cristo. O te mai se mau, mal tuspa ia. O te fatus tu sai nei Tinā. Tono mata wa inga me se tato umalava. Te le lona nga. Ile tusia Luka. Lucas fulu mare. Subalvalu. Foi pulos fulu mare. Subalvalu. Whapea I Peteru, I le alii, whaauta, o mātou tu ua mea uma. E mātou o mai muli ia te oe. Mātou tu ua mea uma. O la wainga nai tina nei, I lana mawhtanga ma le lii. Tu ua mea uma. E o mea taimi nei. O te waia fo I le wala au a le upper amo no valau le tu upper amo tu lo ainga ai sau le mea o watu ete tina velo talele o no fumo mafafau iei te leo tangata failato fale ai pele tina lea o valau male malu Sala aunga lea peramo. Fale ie. O sau foi o ai fale ie iri o whapera. Ile o le tatu malanga ili nilano langi. Wana o se mea tatu te toma mai ai. Au le langi le tatu numoni. Ai la se siolo o fia le nilano langi. Ma whaputu le nilano langi. Nei, Matango fie fale iu sau, fai le aso mātou tina. Avelvi inga I le tuo. So mai le tusi lava le ano o ta ua tua le luka. Ia, te masalo se fisiri ano le nau te lele. Ne mau oa le whapea mai. Pe whapea feo na sao I le langi. Ola o fisiri la lelu I tau atu ia tatou ne tatou. Paputonga mai se al mātou ainga. Ke wa tātou ainga lotu lea. Awala au lea tua ia te oe le pōl nei, po le aso nei. Wai mauti noa e te saulangi. O le langi e me se anga sala. A o tiro le tina lea malana sa vali. Peo na tu ua. Me uma e muli a Yesu. E le ise si ata na o le ato Yesu. O le ata la tatu vai ai. Whapera fo le silfanga le atua mai ai tātou, sila mai le ilo mai tātou ate, anga sala ai tātou, a wofiufi tātou le toto Yesu Keriso. Na olo na alo ala uti tiro mai ai. Me le wala ina sao tātou. Tātou tangata pa u. I le lalo langi pa u. Whaingatara tātou tung whai. E tau whai. Whaftai a Yesu Keriso na fio mai maliu runga le sātau. O maua leo tātou wala. Whai u la u. La o mau, ko la o tala fo I mol matina. O sa o te pese, ia nei te o whale tonu ia te wala o atu pe mawhai. O la o, I le ta piano pe mwhaino o latu o leva fo I ta tere I tano le mea. Me mwhaino o latu e tāsa o pese. O te aso ane o matu tina, tu msalo e umatu lo le te ise tala po isa pese fo I mwhaino whai. Ai se I, tu mai leva ngoa se iusu e sa o pese. Mol mātou tina.
Warabi, Talele Malu Ia, sio tu maksana, o te suru mana Faalogo senga. O lona tolu leo le whanau, ai o le teine matua foi leo le whanau, Malu Faalogo, ma Talele Malu. Whai mai kalatia, aua nei o mita se tā se a mea, tau lava o le sa taulo o Yesu o Keriso, o le sa taulo lo whaamangaloina, ma lo laveina. To me, I have nothing to be proud of, only the cross of my forgiveness and my salvation. Kalatia, tau pasfumalono whai upe wha. Se tasi nei o mau ma le fionga pa ia le atua. Sa whapea ona ia tuwha mai a te au. A vea o se tai tama i lo uolanga, ia ai mese lava tātou uma. Ai sea lava wa e pikia ai le nei. Mau, ai whai mai ia. O le mau nei e tusa o tātou uma lava o tangata. Tele le angsala. O le tua po Yesu, le tua tuina mailo nata i pele, o lewa avea. Ia e whai matai tai tamai, ma e tō anga i te alu lotu. Ia o te whawhitai lava. Ai whamalulu atu, le songa le tai po le fionga whale alisea, malu. Ai mesia le tātou, pot pitonga le nei a fiafi. Pe a whai essential whanongo e sina ngangana. Ona lomatua nei, ele i maua mai la vanga lea. O si mato tina, e yelo na pito pālangi. O le alala lea, o le a whapālangi e se vaenga o sina moli mau, a ua lava si mato tina pele. Ai le i whai alala umon mau, o le a whatalo what. Talo lava, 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 o whapete talo lava, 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 o whapete mai otra, alo malolo inala, whapetai. O le matutina, te leo taleni. Ma i mau pia na umau le tāleni ki tāla o le leo ese lau le mau valua. Ia matira. Ia setima. Ia masau tampoi. Ia aliku mātou o le tele o tāleni o matutina. O tāleni o matutina. E maua o me mātou foi. Ia ai o nisi o taimi. Ia wa tau le wha ila le taimi. Okay. After our late dad, Rev Malu Faalogo, passed away, our mum continued to serve the Methodist Church through early childhood education, our o ngā mata. Her passion to educate young children ina ia mautū le whaavai o le ola o ino tamaiti a o lai titi. E se o ngā lelei, so langa lelei lona lumanai. A o le tama, a o lai titi, a o ina matua, e le to te e se lava. Today, we gather to celebrate the extraordinary life of our loving mother, grandmother, great-grandmother, sister, aunt, cousin, and friend. Her unwavering faith and compassion continue to uplift us. Mum, you showed us what it means to live a life of purpose, to face adversity with courage, and to always give back to our community, our ainga, our church. Your legacy lives on in the lives you touched, in the changes you made, and the inspiration you continue to be. We will miss you deeply, but we rejoice knowing that you are now in paradise.
Your faith continues to inspire us as we strive to live in your example until we meet again in God's kingdom. Rest in this internal peace. As it says in Timothy chapter 4, verse 7 to 8, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness. Ia manuia tele lau malanga. E ui lava ole unga lea o tātou uma. Ai le mawhai lava ono o se tina pe ua o matus lau i oa. Le tele ona. Tā leni o le amatou tam whai lava mai o tei. Wha pia ona wha wina o tali tonu. O le uma whai lua man whanau. Ia e mese fo e o mātou uma. E muli muli lava o si matou uso o vaelua, o sio uso o vaelua. O ia lava le hui, ai o ia fo ia, e whaaloaloa o ia, sa veama, 5 mawai, o nae muli mau lava o tau. Sila le ali, whapena lava. Ia e tau mawhai lava fo i mātou, e alofa mai a te ia, e whapea i ma e le ngata i nisi o vaenga, ai mese o talusanga. Whawhetai le hawhio mai, whawhetai molo o amanua, ia manuia tele lava. So thank you so much. O te whatu loun whatalo whatu lau sunga teta e Sauniga, lau sunga te māsea, reo pena siata, vai ane le sua lau whainga ruenga, mai se le pa ia mane mamalu, ua o fia le neitu la fiafi. O lewa na whatari tali po le ale taimi o te sau whaila o moni mau, ai peta tau na o moni mau, ia ai ui lea, e ta tau wana o moni mau, ai fai mele musu ar fai fe au. Loto tele. Ese no fola ma ten no fo mai e tua. Ai masalo pe o fa atoro fa fan fai mai loto tele. Ai matua le ai ama se fia malosi. E fai e me fa pe nei. Mo ila to ele si la fia au. O lo ungo e Elena e se kielu ala iwa. A o le ele ai so faia, ele ai so tanga, e toto, evi, pe ano martina ia Talele. Awa ua lea whawhine, o leo so matu o tamalea, tu lau le sunga komi tu mau, po le sunga fo i whailaunga, ia leo alani. Leu fesola i alani. I olo tama lau ta alunga ulia e matua ia leu. O le sila o tama lea. Mai whapena soi fuanga ne i alu. Le ini o matua. Ia leu o matua i luanga lea se tulau. Sau nora le tama sea. Awal moni mauina oe ai moni mau Tinā ia Talele. Le alala a oto mai lava na o mea o ngā. E au ngā moa. Ai au ngā foi mo i tātou uma nei a fiafi mo le anga i luma.
Tulou na amata no Iloa Tinā ia Talele. A o ngā lulua e tanga luenga I Maliu. Taimi fo i o tau oso songa le malosi. Ma tau loto ainga na mafutanga tamai a leo alan. Tinā ia baianuka. Sa o Iloa Talele o se whai a onga numero tasi. I le a onga a mata e tulou. Se lo loko vai mai. Sa ia ni tangata se to o lua I Maliu. Mai lava le taimi lea te masalo le whata o vasenga lua I Malifa. O mingi masasa. Te loa le sila fia e whalatua ia poto. Tangata ia o te manatua I nate. Whai mau mata o wafi. A mata mai nana o solia le maoto ngā duenga I Maliu. O no vai lua ma leo anan. Nō mea e o iai. A watu e ia. I lo lao whale pu mo. Se whale sa tau a mata ngā duenga to ngā tongo. I Maliu. Te me le vai o te mau ainga e maisi. O tau amatain o lawe au man ngā duenga ni tanga duenga I Maliu. O le alofa e le whapito. A whai e esen mai tau o tangata e Talele, ala o mai tau o Talele e le alofa whapito. So o mai la ia lea. Le isi vaenga lo na lua o lo uolanga. Ele mawhitanga Tinā ia Talele whapupu. Ao ua o ngai le avoka. Oa. O lo wita ia o ngā le kalesia. E pe fort vai tau lea. Pe o lai tau waa o mata mai tiko lisima a vele. Te mile o matan whaiteine a vele. E mai le mana o ngā o Tinā o Tinā. Avea o le avoka. Ia, tausi la fia o malea o ngana avoka. No wa onga me el tasi vai valima se o le iwa sua malvalu. Te mi foi lea wa ngā lulue. Mapu mai le Tinā ia Talele ina ua mai a marwhi au man ngā luenga i Amerika Samoa. Ina ua fe moe le whai ngā malanga le tamā ia malu. Ngā lue eilo le Tinā ia vai lua. O se whai lau tusi au pulea onga Tinā ia whalunga. O le whale la lea. Sa whai ma o whale ai se itu lou. Ta po inga nea fiafi. Awa o le taimi o te fi ai o moi moi. E whasanga e tonu lava. Le whale a onga le hola te teine tū mau. Iama le maota sa mafuta ele. Le Tinā ia Talele. Mai lava lai le iwa sifurma lima se o le iwa sifurma valu se ia o na whae ula ua onga le avoka. O le tiu te lava le a Talele. E lea lo whawhapito. E lei wa aita lele o se whawhine o leo so leo walani. E sa wa aita lele o au fo o le tama vai lua ma leo walani. Whaamo mai pia. Se i o ina mafuta ma le whaiwhi au. Ia eskiel. Whaawau mai pia le mafutanga le Tinā ia Talele. A whaia so whanau vai lua. Whamanatu as whanau. Ko la tō te leo mātou. E wala au whapitoa o pe oa, o wala au lia whapitoa. La fo ele taimi mo o mi ai, ma o mana au I se mea. E awhia lawa I le whaleo. Talele e mai se fo I o whanau. Na wasa aoni ma, mai le pule le tuso finga le ka lesia le lua awhia lua sifu matolu. Sa aoni ma te ngā lulue sa atu I atua. E le ima whaina maa o ma te le I awhi I Talele. Sana whamanu ianga. Ai mai se o sana apopo inga, whaatina le tala le lei mō loo wōlanga I te whiau man ngā ruenga. O Talele o te whaingoina o se Tinā salangona ina, le ti ngā o na nafa ma o na tiu te whaatina. O le waa ua ngoto mana nauta,
E lea lo whawhaapito na o ia malana whanau. Ai whaasafua i so se tasi. E le whaelonga taulanga soifua se iwanga nao taulanga soifua alo na lava a inga. Whai maile tala talele ina wa masao neo. Sao e anu whao au nga luenga no uso tina. O inana o ilo ai le lo matua lea. O inana o ilo ai le lo whawhaapito lo matua lea. Sa malo sila na tula e mai. Ai mai se o Tinā ia vai lua. Whai lava a o pei lava o sana tamamoni. Na ifo mai lo na manava se tulo. O se Tinā e furfuru lele tala lei. Le winga lo tala o to sila yata talele e lumane. Ese umalava o na fōlinga. Ai au te lota lele e te mi pe e whaapea e lunga. La whaapea. E ulala talele e te mi na te tala mai ai le te mi e whaingoa ai e lau whaingaluenga o i o tia pula ese. Whamai talele. Alu e whainga luenga e leo oes tia pula ese. Talele. O whaiva sa e tiu ai whamatala oa. Sa e tiu maa fifi. E le ngata i le tala le leia le atua. Au alo ma whanau mo au a inga ina ia sa vavali le upumoni le atua. Wo whae ula umoni mau. E le ngalo oe. Mai le ngalo lava oe. Talele. I le lote o mani anganga. Ia tafi mala e le atua lau whainga mala. Ai se whae ula umoni mau. I le pese fo i le ale ka lesi e tato usu whaatasi umai. Ua e tai fafo i uta malo fua ua maua le atua wa whawhetai te wa e sapai a whaatua le tausi alofa ia wha wau ina peanga duenga alofa talele. Wo o tangata fia i loa ai ona o lau tau tautua. Manuia te lela sunga te mahasea e fo ele sunga i lau whainga duenga lea tua manuia nei a fiafi. So i fua o no Yesu. My mama is beautiful. My mama is kind. She is great. I love her so much.
Patulou le paia ole Sauniga soltuina le malu nei vai ngole aso. Fou Faalogo ole tuangane o paletua lea mai sala fai pono polava mana tunatu ta ua foi o nei aso ma le whamoe ai ua o tu lai mai te lei loai sungai le pa whengai ngā mai Australia mātou sa whawhai lele e malu ma talele na mafuai o na mātou wo o korisi whawhai au. O na ua o manatu o te rei ai i le tu mālo seo anko i tutuila. Ua matua tā ua te nei awanoa. So sa wai whaila uwhawhitai i ara ua. Tau wala i tu mālo, Tinā mālo. Whawhitai tele lawa talele mai sifoi o malu, tio ango. Whai ngoa lawa e whamausili mali Eulogy malie ia sio anko o pinki pe a o i taimi o tomino. Ai paua le mea e tasi o te manatua mato i malie wa o malie ne sa mato a o ngau mai sio anko. Ia le o Maliu ia si uso wale a konsane. Ia o i nā fo i sa mato ia i mafonga lele lea i o sia. O le sunga ia a fasene mau ia lai su mai ia le fionga ini tai o le karesia marosi mai Australia o te rei rope umona sa unoa lea ia o mātou ia sa mātou no ia i le ata mai fo i male ato pona sunga i tau simtanga ruenga mai se tua o malie mo i lava e le tele ni teine au le leisa ia o sa uni mātou e oa o lala pule sa au le fia no foa i se teine malie e tele a teine malie sa o atu a fai mātou mea ai ia tele i whiwhiria lava se teine malie a o pauale meu te mantua i seo te nao talele. Ia ona o sia ua o whapenaro wa mi o au e tele o tamai tai sa tau wa mai a te au. I mali. O talele la e tele ina ia maua ina e mamatou e wanga matine mali. Ia na o tele ro matua. Talele au wharongo longo le lei lava i mori mau nei mea lofa. O te whaai ngoa ina talele tu lou lava i le upalangi ule masaninu whamatala i le mo le tūl. Talele is a very, very multi-purpose tool from God. Ia manuia tele lau malanga male talele, manuia foi sungai tai, fionga li sea, ia pape foi malo le au whingaruenga. O nei te wo walua e ngalo me le fa te tele a faleiva, ia mal fatua, pestene, mal tangaruenga. Na ia lau tau ma tanga ma se o mātou Tinā, ma lolo tau ang li lei, ia ma lau tau alo lofa ia te ia. Ia ele ngalo talele. Ia tu e tasiare mere fia tau atu na maua mai a talele, o au lea ua whailau tusi o sinoti o pou sai. Tūhu!
So. E Muamua no whaatulou i le awa ma le whaaloalo. I le mamalu ma le paia o loa o fia poto le nei Sauniga o fia o mātou Tinā. O lo ngō ki le ona mawhawhau. O le ulumatua o le whanau o Talele Malu. E lo sau tala na. O le tala talele. O le Maliu o malu, a i eniso o tau sa wai, ia o le tala na talele. E le to ono la whanau o to fitu ia. A o au lai ulumatua. O le tala o le peon sa noa le sunga le lisea, la sunga le pena asiata, a taimo le avanoa o ngalo na whakalo whatu. Peon sa noa ia e o le molimau o le mefo leu te whai au ia i tonu lau o lot. Te lo tātou e mai molimau tātou ia tātou. Ia e tu ule molimau o le tangata le e ona le aso. O le mawhtanga mamalu ma talele. O le upu talele le mwhaiuna uta ua to tasi. E pea foi o malu ma talele mamalu, maasani e tātou. Le anga o se unga li e malia i lo uma e tātou. Al matu mawhtanga. Ia e amata mai whale atiu. Teimi na whaifi au aia ia malu ma talele i whale atiu. Ia peon na saunoa le o la whailau tusi. Ia peon saunoa le whailau tusi i lea na umatu nei. Ia o mātou na whaafai e le sunga ia malu. Ia na mafua eo na mātou wō i piula. I le sosoani, i le tau o ina. Ia ma le tau wha amio le ina o mātou. Alanga ule vale tele le whailau tusi le nā ratu. Alu mai le teimio sto ina. Al mātou mawhtanga. E se fo le tāu e lo tangata. O se o ngāri i na o wa ailawa i ai peo ni o mātua. Mai lawa na matanga na tau tapu e lo o langa tu inatu mo le tua. Ia e ui fo lawa i na ua ese ia e kale sie o ngā lua le taim. Au te iloa lawa le mita o se o Tinā o talele. I le whao ngā ina pea o mātou tangata whatau wā. I le whiau malinga luenga le atua. Tau mawhai ai le mawhai ai o lea lala mai a ia le sunga whamasino le sunga kut komitu mau ma le whalatua. Ia e tau mawhai ai se mawhai ona whaali ai le alofa. Ai le tai ona whetau i le alofa. Wo umona whaali e Talele Malu i lo tangata ia mani mea mawhai ona tau mawhai e whaali atu wai. O fia lo vai atu whaftai o te roa vai lua po ena e whaia le upule i lalo. O le Tinā mi o le lei o ai ea se ua maua. E silisili lo na tau i penina. A capable wife is so precious, it's precious more than jewels. O le upunga whaunga o le tau tātou penina, pe e tasi ai le i tele. E tu whatasi o maali tele o mataua. Ia e whātusa ia i le Tinā o le upuna e whaunga le leo. Minga o le capable, le nantau mwhai atu ele whai lo tus. E tele o le capable o so se mea, ma whai so se mea. O le matou Tinā le nau talele. Pea ona moli mau nisi o le whanau, ia manisi fo e moli mau. Ia e whai lau tala le pe e mali e. Au te manatua e pea. Ia tau e whai mali e. O sau foi ua matu malolo mai ia onga, ia whamaila malu sau e la unga i laso o whaleile, laso leo anu pongi e le kalesia. Ia ona o la unga le ma tau mwhai whamatala ngai au ngā foi ma mea tāua i le anu pongi. Ana lo ma anu la unga sau lo i luma malto ina. Whamai aka, ma nei la unga so watali. Ia alwhai se awa ia. I le tonu na meo ana pongi. Ana whai au whalonga tu wa ato ma le whai to. So le whai sale ma le. Wa au ato ma le whai to e talele wa alu. Ke wa le whale. Au tato loi ma maore le whai sa. I le whale ma le whai sa.
Matoa tu loa fai mo le misa. Fai le misa ua misa fa mai lo mamali. Se fai sa tala lo Tinā la to wasa mai mo lo wita. Yo fakulo ia malia ia o el Tinā. La foi sa o fe au. La foi sa fe au ia foi le tu la ia fa mai mamali. Ia wala ia. E ko ki le yonga onga ma ko ia onga ne. Ne foi sa o fe au. Ia foi le tu e pe sa o ia. Na tu sale an pongi male an pongi. Ya nana ya. Ya tu sa foi ale alu le lotu male alu le lotu. Ya wa vai la ya. On tala la to. Ya o fatu lo. E tu sa foi al foi el beleti o foi al male foi el beleti. Fa me ya tu lo o te fia poto. Tu lo o te fia poto. O le maftanga e te le me faiona mantuaina ni maftanga. O se o lau foi vai I whanau mo I lava Talele Malu. O uso mo tu whawhine. Whea lava meo te whalongo I ai, mwhaiona uso soni ai. O te tū lewa I lunga leanga I le ngalo. Le ngalo le alofa o nei ta māma le nei Tinā I o tātou. O te talitonu na matua whaina, I se o Tinā le taimina. Na whate ai au male kalesia. O te iloa le. Vili atu matu tala noa o te sau. Nau tau lofo tau le lotu le stai. Sau wha maa losi ai. Le ai. I lotu lia o le kalesia. Nau wala aua o le tua whaonga. Se si mea mwhaion whaonga I lo tanga te whatau wa. Ia o se moni maule na. I le tā ua ma le te lea o sau. O le nei Tinā I lo ola. I le lava ni au talama ni au mea mwhaino na tutongi ai. Ia le tatalo. I le utoi langona mai tātou tala I talele. A le talo. O le alofa tu noa o le atua. E lava le nā mo tātou. Sa wha mai stati I tangata ia au. O ai tangata e o I langi au ai tangata e o alai. O nei mafua le ola wha msinsino. I tangata e lai o lai wha mai wo le o se oni. Ona usiri le ia vat. Whela te alu e. Te alu langi. Oh. Whawhena e lo. Te alu langi. But where is God? Whio ia le tu. Po whela vai o ia le tātou wola whamaoni. Tātou wami o tonu. A tātou wo lumo no whali o le tua. Tātou te tutu. Whatalitali I le leo. O le alofa tu noa. Ai le isi o tātou e latu masafiana tonu. Ma whai atu le tua. Whele au whai toa alu le langi. E ai, tātou ngā lulue. Leo na ngā lue lo Tinā. E tātou te watu ma le ola. Ma le whaatalitali I le siu whonga alofa o le tātou kutua. Ulu whale mai. Ulu whale mai le fia o lo le. O lo whatu o tuanga le nā. Leo wa Muamua le tātou Tinā. Ia leo wala lama lea tātou te ui ai. E tātou te watu lumo le no whaali o le tua. Ia mamoa sa tātou awa noa. I lona langi ma lona ola e whawau. Ia manuia le tātou whapatonga. Ia maua peo le mawhana whana. Ia e tātou o ainga. Ia o e ua mafuta. Ia alofa le tua e whamawhana. Taimo le amnolo fionga le lisea. Ia whapena foi. Ia I lau whainga wena. Taimo le amnoa. Ia lo whaloalu lava whaftai. Muamua ona watu le whaftai. I le fionga le lisea. Malu tofinga. Ia me se koe pa ia malu malu I. Pa whengainga mo tau simtanga luenga. Ia me se loa le karesia mo. Wo mai masani. Pot. O lo ngoa. Mispota palong.
Ia, o au ole lona o le mea tau tamaia o te soo e lau Tinā e au le lei. Ia, wha malulu atu na iau soere iau mai. Wha au leanga iau lua. E lau tala e fia whai. E tala na u whaalongo ai i matou komingo te a whai i matou au lotu au soifua o matua. Matou te komingo whakasi a mamatai e le aise e wā tapui a ngangana e whai fia ma a e loa lava le vai i temi e ita i tangata pe a owa hoi whai ina. Te mana tuai tasi o talan mātou tamu whai e whamata wo o nei me tau a onga. I e o te leo nei matai e whai a onga e o nisi o ngā lue ngā lelei. Ia mātou lo o atu honga leo e leini ngā luenga. Le nofo i whare. Ia msiri le whamatala e sio te maa. E le tamai titi ngā tu leo o i le whengan whai. Whai mai lea. Ale ma te e masi yok tina. E tamai te aonga. O le saintisi le la whai. E whapalangi la whisiri. What is an amphibia? Mea monia ia. O au. Wau le loa polana mea. Ia. Le alo whamatala tala. Ia no siri la. Rei ma se sina siri i lunga se lima po sana au i pamtala ina le te ma. E lei ma se se loa. What is an amphibia? Ya mai si ma li e foi lunga lima Samuel. Samuel. A frog le tau mate. Me lo ma feo. Pati o mai sa ortala Samuel. What is another example of amphibia? Ya masih si to si iho lunga lima Samuel. Ya Samuel, another frog. Ya. Oh pula lesi another frog kalau tu. Kamaru lua tu cuma. Olo Tinā e telian pese. Talenia i netau. Pese faa onga sa faa o awino tamaiti ia o auraris tangata e tinganga o leiloa tātare kitara o nana amata e funa o olo tātā kitara o moto fale e iai kitara o ukulele o mea kangi e lestala pero langa o mato mea na e fai o na mato nofore lalo ona usu le mato pese. Tasi nei pese o lo Tinā. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He forgave my sins, He washed my sins, He made me whole, take me home, God, and let me tell you what God has done for me. Kau ngalo berbesi. Ano follow matua pasamo. Fatali, so tawin hatu, le mesi sinin fayale tua moa. Fatali, so tawin hatu. Le mesi sili na faya le tua moa na ia ave wanga sala ta tala lo wanga ti o mata sauni lo tangat fatali so tawina tu le mesi sili na faya le tua moa e lo mai tono pes pe tau no se tasio o sui na mana ora Tinā e fai se tu si pese. Wai fie fai pese. Tu e tasi ala pese. Ona uma foi la. Ia pa maru do tu e tasi ala pese lo songa.
Lavi se tune me se sinau kau fala ka le. O le la poto le lio o le alofa. Te mana tua sau Tinā e sau faisana launga. O tasina o pese e tō mua i sana launga e taritonu le sila fia le vai poto. Le alofa e peios Bai o se li o te le Talele sunga tai le fionga li sea mo le avanoa tai foi papotu tong nei ia wale asfia fia long tue talele tau fa fonga il si fonga na ya sulu ia lefta uma tun file pese a fesolai ala umoni mau ile masesi so ole talele talele paul tangata le te loa tau so ia o la fionga komitu mau ia lewa langi ole Tinā ia talele ia tele talen ole pese fia talele e pese so se e maolo se avano talele so se fainga lotu ale tanga luenga nei e amata le pese e fai u le pese ai le ngata fai le pese fai matanga e masania ia Tinā ia talele famai short and sweet tu sai le fai talele ia o short and sweet ai le follow ia talele lana talana e sau e alua ia fai le tala e le tele lana famatala ino tala a le meu tamai tauina a fa pele tu talele faisana molimau pe faisana tala e va aia tu lolo matua talele wa pupula to a mai faalogo ia faasele mutu lo ina ma le molimau talele to pala aia ia talele a faalogo pe a umi tu vala ua tu se fanau le suma nei o talvo ole Tinā ia talele o se tasile o matafale malosi totono o le matom tanga benga nei na amata lava na whawhai lele mai ia whanau nei e le Tinā ia talele taimio a o ngā sosa o mai au talabou ia o le ngaluenga lea talele mo le mau ina foi ia mai se ia whaifoi mata upu i tono lau talabou ia ma o ia whanau nei neo tau titilo mai ia o mātutua whai ngaluenga
ia o nisi o roa aonga. Ia whawhtai talele o le mātou mōli mauna le aso nei o le mātou whawhtai i lau whautua a mai se whawhai le leina ia whanau nei peo na whawhitala ia tele tā lenia lo matua lea pese le la mātou tau whai ia e usu atu se pese ia wale aso fia o le lo matua ia talele. Tinā whawhetai loa lofa lea ua o uolai sa e tau sia u mai lota mai titi sa e a oa i a uia la uma a o matua o te leto e te a e se lava. Yeah.
Deus ta ile finangalo le sea lava tangata mo mo fa feiloa a isi mori mau ia mori mau sa lo o le lona tolu o le fanau o leu ulia talele o le tau sanga ya feiva se lau barfitu tau sanga nana ma tau ma futai mantinaya talele a o ngā lulue le nā le mta ngā lue ngai malie o leo soifu o talele o se Tinā numero tasi i le aonga whataita toe fia le lo matua i meo pese whaleanganga, pese whaleanga sa. Tausanga tonu ale nā le awha iwa se lawa fitu.
ina ua mano nofo le nā manana tama pele o vai lua. Na uma i nā marefia pese o talele. O tena ngona taimini nā, wa le fia whaia o ngā whaatai tai fo i matalele le nā taimi. Talu ai le ita o talele i atea. Tele au taimi, mātou nofo le nai malia. Tele au taimi e, nofo no whaata lele whan mai. Vai lua, fe e oi, ale matei. Oi si aso na te whanau longo, o te whamai ia talele ia vai lua. Vai nofo fo e nofo ni tangata whapene. Sau whapea ua te halu i piula. Au leo anu e nofo ni tangata, ia nofo no whane, tere i pisa. Ma whono le pisa. Nā ngā rai sao siro matua. E ese le mea sa mafo, whau e siro matua. Ia e ese le mea lea ua wo fo i eisian tama o ma futa. Lesi la aso lana. Sa whaila nā o ngā whātai tai i tua, whale lei tua. Malore la o ngā whātai tai. Sau lo Talele mana pepa o lana su engale sa whai, sau lo makana pepa. Tele ala o pepa nei sa o te tilo i eimo o ato mata mata. Sa iei le tamai titile nā sa le leia maka ma pepa o su enga. Tusi e talele le upulea. Very poor. Saule si pepa. Very poor. Saule si pepa. Very poor. Ole o mātua tama titi lea na whai iei le upulea talele. E leo ni tangata e malolosi lea onga. Ai la nao na avatu a le tala lea ma le pepa lea le tama titi lea tilo lo iei le tamaa. Ma ai atu. Very poor mai lava le amatanga se ia o ai fai unga very poor. Fa mai lo marto ina le lon tōrua. Tinei sau. Fai so off. Sau e auri ma so offu tau. Tu roi lo tinei. Ai se an mena tau il fartua le fai au. Ai fa mai le. Fa mai to ina le o sa. Tau. Se vai o e very poor, very poor. Wa lau me matitivo tato ainga. Ma e o mata o ai e lau mai le matitiba. O mai lo le i whale o whai whiau. Fato a wha sao lo le e talele le ai e se. E le o le very poor. O le matitiba. O no mea whale ao. A ua se na ave se mātua ni mai. O le aso iwa o novema le a whai se lau iwa tō. Tau sanga le ana tua ele malo para au le tua ele sunga le tama fai au ya mal falongo. A o ngā lulu ele nā ele matanga ruenga I whangatongo tutu le Amerika Samoa. Iwa tolu le nā na a mata mai lona mātou. Mātou no nofo mai ro. Mātou nofo mai ro martinane. A o tango whabasenga tau sanga. Todos fururua I leo tau sanga. Tāru na mātou maha futa mana nofo matalele. Na o maa ua ma vai rua. Mane maa whanau e tō tōku. Nofo le mole sto tasi le tō whaere maa whanau. Ia ma malos. Tōrus fururua tau sanga o mātou na nofo matalele. O le mea lava le tasi an mātou ainga whai nofo whale. Anua I wo o mai tau sanga nei nua fe malilima. Masino Januari le fai unga Januari.
na le toe mafai e loa talele ona savali tono le fale. O le mea lau tupu. Ua alu ia rina ane whaingaruenga. Whaingaruenga seti whaingaruenga ia vai lua. Nofo na o tina le fale ma malosi. No leo malosi ma tina le taimine na o na ua ngase na o na tua a. O le mea lau tupu. Whanoi nei iau, whaingaruenga ia vai lua. Aso so ai, whaingaruenga vai lua ai whanoi ia seti le siaso. O le eise sia nofo na mātou whale na mātou. O le tele lao taimi, o te sau pe talo su tasi o sau lo leo te nofo ia talele. O te sau la mana mea ai a talele. Sau lo whanga talele le uli, o to e alu lo. A o tu la whale iwa i le aso le nai a siasi a talele, whamaina o whale iwa. Talele, na whai sau mea tau sami, mai talele, le ai. O au lewa o nofo. Se whatoa, tau se lo matua ua whale anga tangata. Mai o lea na o sau whaila na mea tau sami lea uli, a o lea ua whai mai e le, whai asana mea ai. Ia, maana whano whale man tamai a whaleiva. Sa wai, ia, o mailan whanau mai ni usila e whamanatu no nasu whanau ia mati lea so todo. A toa i nalo na malus fulfitu tau sanga. Umana se whanau ia toe fo'i la tau ono whi au mga aduenga i ni usila mātuno i mau. Mātou nofo ale na o mātou. O le mele tupu ia talele, o na a ao se i tulou. E matua i oi o na a ao matua le awe whare mai whai le whaata, ai whamere fo mai. O le mele tupu i o na a ao e taunta oto ai le mwhainto e ta oto o matua. O le mele tupu, o le oi ane ia talele ia so uma. Awoi, se i vanga nā ua whaainu le vai lena a mai le whalema. O na te ale au le oi o talele. Le le mwhai na whai. O le mea ala na mātou ai ngai whai. Awoi, o le sia so vea talele. Nā mea utupu whamai. Brother! Ua le ua vele oi o talele i ona ti ngā. Ma mea ua lusi e fo ilo na mawhau. Ua o ai tangata fo i e, o a ia e le ta ua talele, o a ia o brother, malo brother. O taimi la e mate tata noi ma te lele a malosi, e whamai te lele ta, o ia e avele ka le sia i atunu i mau, i le aonga whate ta, so o atunu. Ua ona i le vai lena mai wharema, i wale mau ai se to o te lele. Ua o whiu i mawhau whausa o ai kia e whai ma whai ei ona. O roi lesi pō nā pō tātasi mai ta lele. Awoi. Na mai vai lua tia. Na ene mea la a whai le lo mantua wha. On sa. Awoi. Ta lele. Fia fo i atu nuu ia na ave o ele e ka le sia sai ai whamai. E sa o e. Na o i Amerika ma Hawaii ona o le kalesia. O mai a ina matinga. Ele i tue tinga. Aluai. O le si pona to e fo i ane metuai. Awoi o vai. Awoi o le lavau le atua. Avatu ia au. Tala ia talele. O fasulo. Talele. Te lelo sao i le kale sia ia onga whate tai whamai. Au e te tau whawalea. Ia nofo are au whai atu. Ia. Wale ia la se sia ai kia. Lono winga. O le tu oi pe ia o talele whailo na finangalo. Ia mea lan dena iai. Se i vanga nā ua malia fina ngano ta lele moe, whaisana maro long. A o le upu ia se vaila au po le a lava se si mea tu otu e le tue mawhai. Ma iaso la le ana se i mawai atu nei. O loi le aso tofi.
o saulo i le afiafi sui lo sui lona la eima na lavalava uma o fai atu lo le ia i talele o a mai oe ai fa mai talele a tiao ua o fia alu ia mato nofo role i le babeauna o toi saufat ua e fia alu mai i o fai atu lo la ia le lei e le ai masesi o mātou e fe soasoani i a te oe i au tingā na alo mātou alo lofa atu i a te oe ai le mwhaino mātou atu tau ave au tingā o le nā lava te tau ave ai oe au tingā a lai tu umawai luma na whanau i au tafa a whai o lo finangano le talele ta talo loi le atua e watu oe a wao le atua e pule ao i so se mea ona o ti ngā mau mawhatianga lau tauna iai e le au lia talele tai au lea umba ai atu iai o na o na ta otoa le mwhai fo into e whai se tala wa le na ngona fo e talele se mea tā le ono le tai au, tā le fitu o to e latu, o whai atu e talele o a mai o vai atu loa wa ali ai a mea papa e o na fonga e o mato tu ale ma whanau ma mai lua e le i wha pena tu maunu pena tinga ina talele na mana manava malia tua tolu e te aile a for fitu taiana ia ai alu dole fai ngā malanga talele ia o le wha uminga la lota mato i folo mato tua mato matamata dato ia ua wa umarftangis ia sui lo si lo matua so walo e mai le fai fai ia na o atu le fai fai na mato wa sa mato iai fa ma fan fananga te ma fai fai ma le presidente le auso fa fani alitia ia e uina motu sia maftanga martina ia a le mea sili o na taua ia te au manene ai ua matou ba ai i le tangata e a mia file mu e le atua lona soifu ia o le talana ua o la ngona lo fia la ngona whaaftai i ta mao le nei ainga le ngata i lo ainga i whale asiu e fionga i le li fai pule fa pe fo i le fionga i a tamapaa fa le tolu ma foi fale fa pe fo i sio te mai a seu fa longo pito martina ya e seta fio ai na sanga uflai man malu ya tu sa mau ia fa pe fo i le ai pa i sangone fio ai na sali lo maiava fio ai na samo le oi fars fulu le atitongia man malu le ana to le a fo i se tausinga vai asio nei tangata fa tau va amale fa nau i le long tua ya talele fa me melo ia pa ia o ai ngana lua ia matou te fa manu lua pa o se me wo ia ma fai wo ia tau singo tina i le sira fanga pa ia le tu manu ia tele va ngau to ole Sauniga ia alu mal fia tina ia no matou tali tonunga ia oe o lesi lima tamatau o le atua i le maota o lo tausinio ia le au keusiano manu ia tele vaega tone fiafi faafetai
a fai sila i por kalame o uo ma o mea mai a inga o Talele a inga o malu ia maalo ma whanau o Talele lo misi atu ai le moli mau o fefi au ma o tai tonu foi ia o le moli mau muli lea mo le aso o Talele o le aso lua sfulimo iuni le tausanga e lua afe na whaavae ai le lotu i nei vai poto manu a le aso sfulu ma le fitu o te se ma le tausanga lava le lua afe lo whamawina i api o ngā luenga sa whaulu ai le mta whale Talele mo nalo ma mata ngā lue i le ngā luenga i nei vai poto manu ia e le avea ma mta ngā luenga o le taimi muli na matou mafutai ma Talele i nei le malu o le asa o Tinā i le lua afe lua tasi o le isi lea to o filifilia mo le asa o Tinā uma o le koviti le tausaga e lua afe lua tasi na amata ai ona le auai mai Talele i Sauniga fasolo ina matua lo soifua ua afu fo'i le soifua tautua ia e pei ua le atu e tusa ma lona malosi ia sa fai le galuega tau ave pea le fa'amanatuga e pei ona masani ai lea sa ma lea sa o le aso tolu o mati i le tausaga lenei e pei ona sauno'i ai le komitu mau sa fa'ailoga ai lona 27 tausaga o lau whaopopo ma lau tō ese i eile soifua o Talele ina ua Maliu. Valus fitu tausaga. Tolu masina. Maaso e tolu. Matua leo soifua o Talele. Ia ua aluail whainga malanga. O le aso tolu o iuni e peo ta ua le mōle maule komitu maule te o le valu na whaeloa mai ai. Longa mai ai ma ua alu Talele. So se tofi au Talele, pe ia ona maali e mori mau ma le Talele. E a maka le pese, e alua lua o ngā kukongu le pese, pe whaai ufo le pese. Ai leo maali e. E si ufofonga maali. E tanga maali e. A mau e ave le whamantunga le taimi o lona malosi. Ia o tele iloa ilo to lua pe malama i tangata la e whaamatala atu i Talele le teimi ao na tau a mata mai e lea o mwhataita. Tau atu le ngō le tangata, tau atu le ngō le tangata. A whaasanga o pe lenga o ngā luenga. Sa iloa ai mani wali ai le kalesia. Talele. Ai ai se o foi au malanava. Ia lo foi fa mangalo. Manuia lo malang fa tele lo sumal tai mo no. Siava noa e tātou te tala noa ma mori mawai le soifua o tātou tina nei whaftai tele i mori mau e tele i mori mau o le nei aso mo i lātou tele i sila fia Talele o Talele le nā pei ona whaafonga i mori mau Talele na o lona tupuanga o lona soifuanga whatinonga o la wala wina ba mane ainga ba mane whanau Talele na
Tarsia. Tarsia. O no foma tau whawa senga ia mori mau o le fiafine. Te rei loa pe e ofo lo roto. E rei loa po tate ata pe tate le altua inga whamatalanga e. Matala ai. Te rei loa lau tau mata ma lau tau mai tau. Ua silinga i le whanau Talele Malu. Ona tangi sesi. Ai tangi le whaiawa. Te rei lope sao i lau tau. A mata mai ai a kiriona sau i teine ia ma ori ia ngamori mau le whanau. Ia e whape hoi mtangalo. E rea ia malolosi ta whaifia ale moni. Ai o mai le mori maua le tangata le whatatari. E sau e tangi. Ia, ese ala ngona. A o lau whauinga ina o le tangi al tamalo le vai atu le whamusino. Vai atu tofi komitu mau. Whaila unga o le tala le. O le tangi le tautua matavela. Tangi le tautua matavela, tangi le tautua toto. Ia de tau whamtala o leo ma bai lua le sa pei au na mori mau foi whana. Whea ngai malolo matua le. Ta matala ele whai au wha le iwa ia te au mei en whamatala e leo. Na ua le aise inisio le ai ngai mana vare si atu se le sau. Pei ala o te miale sa waia, fa me falei val te miale e mana va me leo te me whangalilo mtua. Sa lei. Nga a woi malilo matua a woi atu foi maleo. Pa dia falei, fa mea. Me kua polonga al whaingo mea ia lo mtua. E fa me falei, e teilo, e se foi fa fetai au nei te malo, fa nga pele upu whaingo fie o le whaiava. Fa fetai ne fa meia ia te alele, fa meia vai lua esere, lofo sion tolu. E pau, e ita tele talele ai fa plongo atua, ua whai e vai lua le tanga mea, e whai fo ia leo mo le tanga mea. Tau tua matavela. Leanga le tau tua ua bela. Paftai leu, paftai tele. Tai le tautua, tai le lofa e vai lua mal whana. Ni tau whamutalale, au nanga sa whai. Ia aua oe, aua o rua, aua o tau whanau, aua le mtanga aluenga. Ai whai mavi inga o le atu. Ole au tu ole aso le nei le te fa nga ina mai tu foi te waso e fai se tala ole Maliu o tade e fa pele le au tu ole aso nei Tinā na fai nga tana lo lo wa tong fai e fa nga pele au tu tu foi te e tali le tua ia tatu talo sang tali le tua ia tatu talo sang. Ia, te iloa o le tatalo Muamua le ala ua tali ai le atua. O le talo leu ua 40 silo mtua. Lua se lau sfuruono le pese la tatu tu e pese ai. Lua se lau sfuruono le vinga le tua la tatu tu e pese ai. Yeah.
e tali le atua ia tātou tālusanga. Le autu nao le asone. A ia e alu atu I lo'u nu'u, ma lo'u a inga, ma e au mai ai sia vā ma lo'u atali o isa aku. O le momo'o, whaatasi ma le manako. Whaitaunga masani e masani ei le atunu o le eitu ale momu. O le momo'o fo'i le manako. O le manao a pela amo lea na tātou whaitauina. E leo se manao whasaulala. Ai o le manao na whau matapena I talo sanga. Tuli le au auna ma le wheau. Tuli le au auna whatasi ma le momo'o ma le manao. Ai nofo ma whaatalitali. Ai nofo ma tatali se tali. E lena tāua e kiri lana mōri mau. Tātou e sauli wala au no atu le whatali le. Le tali le alofa tū noa. Le wala au uru whale ma le wala au uru whafo. Alu I lo'u wa inga, alu I lo'u no. Sa ili mai. Sa ili mai. Na tali le atu. E tali le atua ia tātou talo sanga. Na tali le atua. Na e tau te si le fia le tala wa masani. O le teine o Rebecca. Na whai mā vā. A le atali o le toi ina o apela amo le tamo isa ako. E tau e tātou le manao leo apela amo tu lou le malu o le tua o le mata I fale. Mata I fale le mele. Alu I lo wainga. Alu I lo no. Sa ili mai se avama lo watari. Ia nei mafo faunga. Whapea I se sairi diga. O le manao apela amo. E le o le mata I fale. A o le manao ina ia malu le fale. E le o le mata I fale. A o le manao ia malu le fale. Malu le ainga. Ia malu le ai. Lonu inga atu e whaitau e leo le mata I fale. A le manao a pele amo o le mata a inga. Mata a inga. O le a inga le tala nori e pele amo o le a inga o le whatuotua. O le lio o le kalesia. O le anganga o le toina lea ia sao na amata, ia sao na fausanga. E fia maua se a inga, e tau o se a inga o le whatuotua e malosi ma maua. Fai se a inga e a mata mea, ma whai u mea I le whatuotua. O le loto leo le toina na mafuai, lona manao, malana te talo. E le itali ese le atua I le momo'o a pelang. E le itali ese le atua I le manao le toina.
na tali mai le tua. Pea ono fea mai le tali o Rebecca. O Rebecca o le afafine o Petueli, o le tama a Meleka. O Meleka o le afafine o Nakori, o Nakori o le uso o Apel Amo. De le peka le elena o mai faima a vaisa. Ia e tango e feitau, o le ainga. A o le ata o le nae whaata oto i le feitaunga, o le ata o le whaola tanga. O le wala au i to tonu o le ainga o le atua. Ina sei a matamea, i le fausanga ma le tala o le whaola tanga. O le whiau vole mo lau wafonga i le whiawhili nei. Tatou wala wina e tau na mata ia i tatou. Mata ia oea, mata ia teao. O tatou wala wina i le whaola tanga. Mata i lau ainga, mata i lau nua, mata i lau e kalisia. E tali le tua i o tatou mana. E tali le tua i o tatou tāru sanga. Le whanau o talele, e te tau ona whaise whawhitai, i le atua ona o talele. Talele mata a inga. Talele malu a inga. Talele malu atua. Le talele sa whaima Rebecca e tali le vala au. Whaima Rebecca e ave le ora. Ina se I whauwhau a inga. Ina se I whauwhau fe au le tua. Ma le tala o le whaola tanga. Whaise whawhitai le tua ona o talele. Talele sa whaima Rebecca asu vai. Se I whainu le ngā lala o le kalisia. E le tala I le teine le e latu lea wauna. E sau le tamaitai lea ma le kate sau e asu vai. Unalu leo lea wauna whai ai. Tamaitai, fia inu. Fia inu. Ule Rebecca ma whainu lea wauna lea. A na sau lea wauna vatasi makamela. Uman whainu e le tamaitai lea ia lea wauna. Pe mai o te whainu fo I mau kamela. Lea lofa sa whatino. Ma le whatinonga o whe au. E tonu ba pena vol me sa whai lom tua lea. Winga leo la utala. Whalonga vai lua leo ma le whanau. A inga. Whai se whawhitai le tua o no roto Tinā. Sa whai ma Rebecca asu vai. Whainu. Au au na le tua. Whainu. Matangata o le whanau o le tua. O le au whatua tua. Ele I titi whaiva, ele I titi whiau. Wala au mai le atua I atalele. Le atua mata a inga. Le atua o le malu o a inga. Le atua o le tamā o le a inga. Tu ea. Tu ea. Talia le vala. Awa tau te loto vai vai, awa tau te whano noa. Talia le vala.
ua wala au mai i tō tino lona ai. Ua wala au mai i tō tino lona ai. Se i whau le ainga, ma wha poko le ainga, ma wha tele ina le ainga pa ia o le tua. Wa sa ngalu due ma au na mo le tua. E tali le tua i talo. E le se tua alo ese, le se tua fasanga ese. Tātou te talo mo le nganga o le tātou tina e tali le tua. E tali le tua. Whamanuian malanga tina, whaftai mo le au nanga sa whaide kalesia. Whaftai lau tau tua. Le tau whamatalaina pe ono mātou whalongolongo i au mōri mau. Alu fia. No nofo fia. Tātou talia le bala au. A le atua e o wainga. Swafo Yesu. Amene. Se lau ono iwal pese la tātou pese. Whai wai nei sāmi.
iso le li imalo matou faola tatou mafuta pea ma oe nganga po ia nei o i le whaava vaulava. Amene. Amen. Oh
se mamau ia tau si mai e loa alo fa mai alo fa mai alo fa mai atu mai le faingata maopu papuanga ualutia umautinga alo fa mai alo fa mai alo fa mai atofo tofo i namai matupuai le vai ia efeso asoa ni mai alo fa mai alo fa mai alo fa mai ia eva valala samai ile aso o te otiai mafana mai alo fa mai alo fa mai alo fa mai Leli eloa tua awhai o lo e Sauniga maua fia fo ai fua o lo lava manuia ina ulu fale mai ta te fatasiai ta te fatasiai ia e pule ia te au i mea uma o te whai ia e pule ia te au i mea uma o te whai ia e pule ia te au i mea uma o te whai atofo i maumana o te le soe au ai ai a e tu atu pea i na lava fai talia
Tonu mai lolo to I mea e te whai ma tau si tu la fono atu I na mai ia e savali tonu ma whai a mea lele ia sao ai lau Yesu,
Tato sana via via, tato sana vilemu. Aue te whawaiwai, tangi tonu ia te ia. Na te whafofonga mai, na te wawesila fia. Ona tato mapulea, Fata si mai Yesu, tato sana via via, tato sana vilemu. Uina tupu pea, ia te oele whaingata. Na te whawhaingofi e, mea uma whatinga. Ona tato mapulea, Fata si mai Yesu, tato sana via via, tato sana vilemu. Uina angin mai, o matangi mafa. E tautaia e Yesu, I le ava whaingata. Ona tato mapulea, Fata si mai Yesu, tato sana via via, tato sana vilemu. Tato sana via via, tato sana vilemu. So maya o toma ile tausa mingane male loto uamo male loto.
Mo i tato
tu avanoa ilana whanauia whapena tangata umatangata ua leo la whea lo whania tumau ia tumau ia ono sai ia ono sai ma whabaleba hale le tua e lave ai e ua ngatia lohu so vai vai lohu so vai vai fama lo si mai Yesu che riso e ola Yesu che riso e ola Yesu che riso e ola Yesu che riso e ola
Ti
o pe o ni.
ina upo fia faitau mai le tuspaia. Ai le whengai tuai lua Samuelu o na mata upo e Muamua o te faitau ni nei foi upu. A whawhine o Isarai lui ia whetangisi o tau ia saulo. Sana wha ofu ia tau i e mumu a toa ma me whawhiawhia. Na ia tau te ua o tau ofu i auro e wha matango fiai. We, ua malilu toa i le taua. Iona tā nai, ua whasia oi au iau mea maulunga. Ua tinga ina au ona oe lo uso iona tā nai. Sa au matua fiawhia ia te oe. Sa ma eu lava loa lofa ia te au. E sili i le lofa o whawhine. We ua malilu toa. Ua mau ai au penga o le taua. Whamanino ma whamala malama i le nganga o le tua na iupu sa whetawina. Tu mau ia te ia le vi inga e whavau. Ya, lau susua kunga i mako pese ia pe koru pe wha i anga mako koko mule i fwoi leo mako. Ai,
Fia whainei ma whauwhaunga mo le fia fi mai le tusi le sa whaitauina. Lua le Samuel lua na matau Muamua le whai upu e lua sfulfitu. Olo iei upu whapea. Awe ua maliliu toa. Ua mau ai au penga o le taua. Awe ua maliliu toa. Ua mau ai au penga o le taua. Ua manino ma malama le tala nei ua silafia. O le tangi ma le tangi le oa. O le saafi ma le vale alofa o le tupu o Tavita. Ina ua taunu mai le tala. Ua maliliu Saulo ma Ionatana. Manatu le atatia ia. Le pongai ma le mafuanga o le maliliu o Saulo ma Ionatana o silafia. Ae fia tautala ma faise manatu ile awe a Tavita. Awe ua maliliu toa. O le o mai o le longo ma le tala whaanonoa le na mai a Tavita. Na e wha matala ai le mori mau a Tavita e ala i le mawhauwhaunga le tustala. Na tangi tui. Na wheta ngisi ma ana popongi. Tavita whatasi ma le nuu anto o Israel. E manatua o ngā. Ele ngalo ngaluenga le leia Saulo ma Ionatana. Sola sao mole nu. Ngala leo le tangi o Tavita ue. Ua maliliu toa ua mau au penga o le taua. Ai lo ua whauinga ina ma lo ulangona i le tangi o Tavita. Pe e fōlinga i le tangi o Tavita e leto e maua nisi toa. E fōlinga mai le tangi o Tavita ua onge toa Israel. Awe ua maliliu toa ua le aini toa. E le ngata ina onge toa. E pe e fōlinga mai o le ua la whaia au penga ua le koe au ngā. Maliliu loa Saulo ma Ionatana uma ma le au ngā au penga. O le toa le tautala ia i le Tavita. E le o le koa fu le masangi ka ko le malosi sue po il sifi e falo le sil kalingo le ngai lo ai le o le koa. Na le toa le tautala i Tavita o le meo le tauanga ina. Le ala le o le tangi. E mana tua i le loto ma alu e peo se ata fa solo ngā luenga le lei ma le taua ngā Saulo ma Ionatana. O toa na tautua. O le ala le o le misi le langona o Tavita. Ua o toa sao ngā o toa sa iei sao fa me Tavita. A fa fine o Israel. Iau tau whita ngisi mo Saulo. Sa ia wha ofu o tau le ofu mumu. Sa ia wha fia o tau. Na ia teu fo i o tau ofu i le auro. Nga la leo le tangi o Tavita. E manatua o ngā. O mea le lei e le ngalo. O le isi atu ngalunga o Tavita i lo ulangona malau vaan. Whawhea au pena. O wai loa i le tala na whai, ua mau au pena. Lona winga ua lea o ngā. O lona winga na paua ai o toa e mawhai o na whao ngā au penga ia. Ai whape whea. Le ano ma le malosi o le nuo Israel.
Ele mauaini si toa se whāuau le whaunga ino au penga. O te leilo e se tāofi o tā vita. Nā fuai o na tautala i upuia. Ai ona o le mamae ma le pele o mafutanga mai o nā tana malona tama. Nā fuai o na tangitu. Se i tau ave ese haiti ngā o langona. Awe, o mali liu toa o mau ai au penga o le taua. O le tāwhi o tāwita. O lona nau ma lona mo. E koe fia whao ngā au penga. E manu i au penga. E manao i au penga. Le tautala i ai o au penga i e tapisa i tāwita. O mo mea o tāleni, maanga waa, mao ngā, ma tāua. O lona nau, ma lona langona wha matua mo e pō. E talai. E toi fia whao ngā au penga wha mole. E toi fia whao ngā tāleni, maanga maa, saulo ma i o nā tana. I sala enue manao i ni toa. Se i toi la langa ai tāleni, maanga waa. E toi fia maua ni toa. E pei o toa ua ngase manu malo. Ia, tātia ia tā vita malana tangtui. Ona o toa ua mau wai au penga. E mō tātou umai le nei e fiafi. Alo ma whanau ma ainga. We umana tupu mai Tinā ia Talele. Sa o tātou whalongo mo tō whawhawhonga umai mōli mau o Talele le nei aso. Io na tāua ma o nanga waa. Ele lilo i la lo. Au na na tauanga ina. O le toa na sa ili ai. Au wale tapo inga. O le toa sa ola. Ma manui aila na whanau. I ana tāleni maona anga waa. O ana au penga ua manui ai ainga. Wau tau manuia. Wau tau ula ua solo tau titi. O na au penga al tinale e peo mōli mau le ni yaso. A o le whiwhea. Ma le whamanatu mo tātou. E fia mawangi skoa. E koe fia mawangi skoa e whaauau le whiau ma le ngaruenga. Se ia toi whaauau. Tau au ngaina. Pe ano whai atu e le lilo i la lo. Le pai o a inga fia mawani toa e whaauau. Ma whao ngā tā leni ma upenga ma ngā waa Talele. E fia mawani toa mō ke liso. E fia mawani toa e whaauau na mō li mau le tala le lei. O ni toa e tutoa. Mani toa e manu i au penga. Mana ia i o mōli mau e pe au no whai atu le te sola. Tala o Talele. Ma au penga o tāleni maanga waa sa ti wai sa o lailo na to lua malana whanau. Sa whamane ne e ailo na ainga. Au penga ma tāleni na au mai ere tua. O le mana onga o le nei fiafi. Tato uma o whanau ma ainga ma tato uma. Tau tua na au penga. Aua nei mau au penga e pei o le tangitu i a tāwita. Ai e whaauau o na whao ngā au penga whao ngā tāleni. Se ia whao ngā ngā wā. Ia maua se vi i ngā le tua. Maliu o ke liso na afua i nā. Ua vale tu lima o na whao ngā e le urua i tangata tāleni mā ngā wā.
Le ala leo le Maliu o Kiriso, se toe sa ili se ava noa. Se ia toe ta pena ta leni ma ta pena au penga. O leo e tiu ma o saafi. Ta penanga a Kiriso. E ala I ta leni, e ala I anga va, e ala I au penga le toa o whailangi le fōlau. Pe ono tātou mōli mau le ne fiafi talo sia le malanga le toa. Ia whaua wina ma whaunga ina e ona a inga au penga. Ua le whiau o le tala le lei moa tae au ma e lua. Ia, talo pe koe kasi a pe koe lua mo i anima ko pese umaloa.
malie lo wolof malie lo wanga le lei fa so le soifua ma lo matu wola ma vai atu le mala malama sa matu yai tapinanga ma Sauniga mata o lo matu Tinā matu yai le tau fiafi le tau mate lava fa me tai lo matu wola pe tua mania e fa tai le tamai lo tai inga ma lo leo nga malu lo matu wal lo matu wola o sopo mala ma fainga ta o fa fita ut wa felo wanga le lei fa tai o mluia le dei ainga ma lo lato fa mo e u ya o mato ma futa ona la vala lo mato tel tunungo o uma na ya o ina lo mato wola ya la o le oti mato fa tai na fa fonga ba fa longo na fa manatu o lo so ifua ma lo na o wa le tapena ino i mato o so ifua ma ola mato fa tai o le lava nisi tala fa popoli nai manuia le nei ainga o manuia o ka le sia kelsiano manuia lo tulu ya ina yenga se malo fa tai to fi malie me uma i lo lo tu maulu vinga ma fa manuina o e fa va e mata o masia si le fonga le li o e si le fia lo mato to lalo ma le mata nga pe lo tato va no la o na foi wa fu ai le maftanga o le nei fia le li le aiso mato wa to yo luma a o mato fa tonga ile nganga ma lalo ma lielo finanga se ia fa mangalo mato o malava taito tas fa mangalo talele o ani se ni leanga ma ni le atoa na o e te sila fia me uma ma so se yota o lo mato wola fa manuio e kale sia kelsiano fa mangalo e kale sia kelsiano fa mangalo Samoa fa mangalo le lalo langi vevesi o le manatu ya te o e ma le fa o le tanga na e tapena alo fa mai fa mole o e sila fia lo mato fa mo anga tu nei toi tu la tu toi lo mato maftanga i lungo le fonga ele malo mato Tinā le i e mato te le lo isi fa fita audio fatel mai wa mato te talo ye fala o lao faingata mo mori le soifua ma le ola e mau le mala malama o afu fuanga ma lava singa ma fata taunga a inga na lua wa mato te talo ya loto lotoi lo wa lofa tu noa fa manuia inga wo ma me mai wo le faio na mo ni ava no ono tu no ya anga le fo ya ila to uma o mato ma futa o fese taimi ma se taia o loma e to taliu la fainga ta fa mole ya anga le lo tulu o fainga malo longa o le po malutia lo mato wola yo a o anga le o ai o ia fainga ta o le olo sawaina ma le olo tau mia fa sa loto o elo mato o tua fa manuio e kale sia kelsiano fa mole a lofa mai e to e fuanga ma to lava singa o totoe o le aso le matou Tinā anga le taulanga soifua malanga mai o fa moenga le li le matou te talo le ato fa malolo ma moe le nei po malutia lo matou ola fa mole lo lof le matou te talo le fa mole le li lofa matalia mai Yesu ke liso le ri fa ola o matou wole matatalo atuai tama o le alo le nganga sa tu mau mafuta o nei o aso uma e o ile fava vaulava amen o lea ua moku ale vasa le sunga ula ngai papa nge fiaka le vai e fai ma fonga ina ngalua a te ko fa ka un bol foi ka ulanga soi fuange ya inga ya le sunga ula le boli le nganga fa kele lava i lau sunga le kausim ka ngaluenga ma le peske lau ska fangi ma le malu le ngofetesi pespesenga ma bibi inga ngefia wa malie o malie fa sao fa kele lava ko si fonga ma lie ma si fonga ma ko ngofia ngefia le au ke ale au pomsa sa kere ko dai fa kele lava le au uma ngai kele ngak le lang ela le bua malang fola o se mo ku pala wa nge ya inga ya lo fangau wa se u fala ya e ko mo ka ngai le so fua ma le ola fai ma lu ki ngale le o mangingo fa no longo mai ngo ge fia le mai sa ngo la sunga ya la fumaya ko fai la sunga le mai fea la fa penga la va fa wa e ngalu lu e lo kala le wa se bi ngo le ko nge fia le fa ma fa no se ma ku kala yo foi la fea biku ba ngei mare ai pul ia
E kal ko ngunga ia, ngai ko ka ko wai ngai ia. O se kala lea, me lea kele ma whalolo. Ai kala au fafu. Ia, o lo te ngau ka pe ngai fa mai ai nisi upu ngai ainga. Me le ngang whalolo. E o kele i kai ainga le lau fuli. Te o ke koe ka fisi le lau ka makaba e pe upu e whai le kua mau. E whakuro. E ia la ia ai. I maunga wao pa ia. O le mauka ngā puori dea. A upu i lai kurangi lea, fai mai wa kithi le kithinga wangi fasulu le la yo puava. Ai kari afa lele pe yo upu e fai le papa fasulu. O wafe age lea inga ua emo le laurangi lea ua sengia le bautu. A wale langi lea ua ifoka loa i le ngā loa. Kulonga le langi fursia ma le langi kakau. Kulonga le ngawar saa ma le masa sae o le langi. Kulonga le ngase koko le masinga ma fuli le la. Kulonga le ngā solo au ka ape papa. Kulonga le la ngia o le maoka i vai foa. O le malai fo ngoa o a inga e koro. O le la ngia. O le malai vai foa i ailo mako kari kongunga o le la ngia fo i leo mauka malawa e api fio ai a inga e koro. A fio ai le alo li. E fio ai kama hiku ma le maungafa. E lala ka iai le fale kolu ma le foifale ma le mamalu le lau kinga lau le lei. O le langia o le malai vai foa i aino mako kari kongunga. O le langia fo i leo le malai lalo ngā fufua. E langia fo i mauka e su ai le ko ongo ma le saufa inga. E su ai kupai ma seu kakia. E su ai lufi o oe o le kumua. O le langia o vai foa ma lalo ngā fufua. Kari kongu alu loko. O le langia fo i leo malai te kolo ai ma vai mo yai. La ngia foi mauka manawa. E afi fio ai sa mo ele oi mare baupu. Le fare se fulu ma yaki kongia. E la ka yai le mabalu ya la kaua. Ai se karofa. Karofa wa mafuli le la au kele sa malu ai ai ngai. Karofa i le uku ngā kauwha a inga, wa lei se isi e uku malia. Ka rofa i ao leo le langi, wa le koe foi i aku maunga, inga ua papae le ua. O ao sa malu ai le kalese. A o langa kua lalo sa fai, pasiri anga i le makanga duenga, le suaku le sunga le kausi makanga duenga. Ui ao lea. E o inga kako fesile fai. Le opo moa ma le uwa. Le loi maka malingi ma le loko nguki ma boia. Alanga o le pule le sisi ese le aia se kasi. Ma pike. O le figa ngalo o le pua o le maa e komi whako. O le tau e le se ua. O le kia e le fua kia. O le pule fai ko kasi a le pua. E whakia ale lau mua. E oko le boe ka ale le lau e. E kori le pula e whai le mo. Wa a mia le fionga ia se whakia. E po le ki ngā malo e ala le bala au pa ia le pua. Au la mako ka ka. Anga le leile. Mawale. Ma whakawhanga mai le nganga o le ripa ia i ainga rua, a inga i koro. O kurang ki kele. O ku kaurangi mo ku ki kele. E le ro mako mangaku. I le wha so poloa sa mako wha makalanga ala uan me fiat. O le ua. Mua i mua mei maka kusa sa mua ka maal maka ngā ruen. Ke iau kala i whai a mo una. O le fo ua, ma e ala mako ngā ruen ngā whala uwai pesa ala i leo mo le po. O le ngā fo ua mau kuaku le. Le pā ma le laula aku.
Awanga o se lengi whakawa. Mori aku i o kou au e whai ma fisosoangi. Sunga tau simtanga nuenga leo kamara au whai pesi. Ma pe fo ia ka pa au ma whawhare polunga ma mamaru au whai pesi. Ia wale whakoe moe ki ngā malolo lea. Ia mako ke wha maru rua fo. Ia se mea o mako maua. Ia wa pūrima. Ei, o upu e whai whare aka, pau ia e o i le pea. Ngau ware loko e fia whai mea siri a waka uranga ia. Te kai o upu e whai moki ele sara whai. Ua leo i kiki a le whawhinge pai a. E kau a ka whai kau ake. Sa mako fiso soangi le a waku nge mai o le whafi. E nge kere se kala e le kukusa ma le ke ukusi ngau mo modia. Ufambea le whapausa mako leo. Aga le leide li koe fuafuanga. Fa mo mo tinga malolo le ya so aka ya au mai le ni lao le nei e wa fa mo mo ma wa ka te nga pa ia ya i lua mo wale ko fa pa ia e wa lu pe fa le ka ula so i fu e pa ia inga mo fo i le ko fa ma fa kanga ka pa fa fa ko lu ngai ku le ai ai ya le riu mai ngai ku le vai so i fu ba ngui an kamar ma ka wenga le suwa ai mo foi se ko fai ka pa auia mo se fa ukanga i fa fa kolunga mo se malosi na foi pes ya wa fai ma fa foi pes le fa ku aku mo ale ko nge ia ai ya ma ko kala ya o gola i le lofa ma le le yo dik pa kai no ai alo talai e wonai ai lo fonga ma ko fa molia ka ma fai peau sunga tau sim tangalveng me se ngo fo ko le fai pese me longa la wa fo e ngai kala ngai kia longo sengwa wa pia mai moa ku le se wa ku por fon ki ya fia finye ile luangi mala unga ma sola ida o le sunga fo yo fai la unga tala le ya fa pese kala e fenka oi ai ngo sa bala se kokori ila kala ngai ngai e le skala ya fa mo le inga fa kai mo me alofa kai fa lolo malu la fai pes no mai le leo la ngel wa kia wa ngeia ai le sa ngor ka ma fai ve foi mai se fulu lima ko pes ai pe ka yangi o pa u lua kele la malu o le ala le fa bu ka ir ko leo ye o ma dier fa lolo fa longo ya ko sin fo se ko fai fa fo ka ko ai le e kala au la sunga ka sim ka na vega ya malo lau male presidente laus ya la ngai ya awale se malu afia ya ngaku kama ba ya ide male nganga falo alo dai farfo da
Le ma ko fa lo mo aku. Anga uma ko lo ko ro fa ya uma la tala le mo ku mai ko fa. Baila pa nga na ipa ko malay mo mga ole at ole at. Kaya kaya si ko mara ko pa peste. Ko pa ko mo siya ma no mo ko ma kayo rin ki. Mi so ko ma mari. Ko ka be ola inga lo ka na na ko. Ma kayo si ko mara pa peste. Não, menina, botou uma hora. Tinā, lá ele tem arte, o povo vai continuar arte. Una voz y ela que eu passo na chave de dia, tá no cultura, família, como mano, mas que família que mas tá no amém. Kamu boleh buat ini. Kamu boleh ini. Bueno, que uno acaba ¿sabe? Algo malo. Yo no me así. El mamón ya no sabe tocar por el barrio de un poco. Esa guapa. Tahu aja harus tahu dong apa itu. Menung yang kami tahu oleh pertua. Oh, oleh Aso Tinā ila sunga. Kasi kala lupa itu malu tak kerja. Maria yang macam ini. Umumnya, saya nggak boleh. Dia pertama lagi, boleh saya kasih saya kikir por. Jalan tu aku yang baik pulema, apa solat itu. Jangan ibu nak, dia iya. Yo, ingat kalau tu
O malo ko yo mela na ma o. Ya, ele lua pe tolu ne ma to lau. Moni lea. Wa pa mi bo de jaso o to pa ko launga ya ma tele to juko ne ya sta lo pa ele na ma ma ya no. Lewa. Ela kasu. Por nei lama to te fata o ngase o no le aso na malo pa tai. Ya. Wa apa ese power la uma de le amo que la ile to lo fa mo ya o mana ai pa ter kala e no suma ta ma pa te ya ta fa ya fa no alo wan ya jambi no na ai e na ai mo mo sia fia ahora na auto mo sia ya ele tu ala va ya na ya tu le na le ya supaya dua asal dua suam ai ai ka faz au ada le pisu ko le ada mana yang mesti aku kena sui mai luar ada polis lah nah dia ada malo itu kai semua Bisa gue foi. Winner. Sabi mapasya. Sabi ako. Yan ako mo. Tapos kakalasin paano mo Facebook. Kailan ba? Ready. Bago.
Sisi mulu di mana? Ada fiat ya enak balak kok melu. Nah, kalau kabeh akhir-akhir mai pada tu malu lomba. Di desa berapa? Kita bisa kan gue koi pai. Gue mau koi enggak koi pai kan lebih mau bangun. Ada, kalau pai di sini sama apa? Kalau kita pai ya luar ini lah. Đấy, vấn đề nhà lúc là phải chịu phải kê lắm, nhà lên là mấy chuyện phải nói là cháu nhà bạn đi ai thì tôi nhà tôi đem cả phải đôi phải kê, ya, dia akan pergi ke sana pada luas buku siapa, ya, buku siapa. Ini lagi. Ele ngalo lalu makan nama Tinā oh betul dia kesawai jangan mau kustisu bagus apa kalau apa mau kustisu kemai faalo mai de Talisia de papel itu papel jalan dia lokal mai ayo pisu dia faalo kalau noa Tinā si yang Eukaristia itu bangan ini ya mampu melakukan kantor yang ini apa ini saya itu kita pada baik-baik ya boleh mau ya mas eu mato faz tahu ya desse waktu olha lá família se não mau na planta ya harus satu was ya saya umar dan Eukaristia mengirim tak tahu kamu tak tahu baik pada mana dia ada mampu tahu ya tak ada rasa ya Allah ini sama ya orang masuk kalau ya dia
Ya, Moses, dia yang selain Sampai ya, ia tengok. Tapi tu yang tahu. Ya, kalau dia mendengar malu, dia ulot. Malu kalau kita bapak. Kalau platform ni mai boleh lihat, saya baru kau masih masuk kau boleh dapat yang luar. Yang lepas faham malu kau. Dia boleh kau ingat lihat mengaku mereka isu betul sekitar nak mereka. Ya, kurang falo loma. Ele mafayo mamako folo boleh ingat. Ya, punya mamako falo loma. Mai masuli. Boleh dengar pakai. Sudah suka berapa foi lá foi pes. Yang paku pemerau pak kembali ini baik oleh dia tidak ya sedek tidak yo ya. Ya, wabaki ele kungai dan falo loma falo loma le po wa mau pak kembali. Wa kakara foi de ko apa iya. Oleh para sese ku ya ana ko mai mara ingai ai go ba nga. Ngaku dengan sapuala. Ele foi o kakara de moi oleh malo oleh ai ngakablan. Olo mengaku dah foi nga dia. Ya mas foi pa iya ka ba malo loma nga malo loma dah foi tesi. Pa pa kene la kule pa fa walo. Oleh wa yo lima la fa walo di bai mo la tia. Ai wo lor de. O que ana loa e la ua lo ka ko la ti. Na lo que la ti. Ai fa pe sekala. Lama ko kalia fa ka mali ile ala ngor fa lo ko lunga le ala ku le suwa to sumakana lunga. Ole la au ya mal pale. Lama ko kalia bala na fa kai na fa lo ano dia. Al fa oso le ali. Au foi pese. Ole ngar wenga le ku ile ko hia. Na sida fia le ye le. Le ko fa sala. Ile ko hia. E ko mi mai le lang. Ya la ngor fa lo ano le. Ya la ma ko avea. Ka wa fa ka wangi. Yang ni umi lepo, alama ko kalfa pekelo kol skul apa, male luas kurpus di suku. E kau ko aku na ile ibai ada aso. Barfa bo en bo tinga mano lo le. Lo que lo ekele kama ai ga yo ripa. Ala lo ka blanga. Ele o sembe e fua o le be bo lo. Sia ba ko kala le de ba mo fias de fa maka po lo ai sa ba ko fa kalanga. Ya fa pekele lo kiu ma fa loan. Ya la ma ko kalo ya ba wa la bawa foi de ko fa pa ia ia fa ngat we ngala bawa foi de garba la u fa fa ko lunga ni bari ai ku bai mo se ia garo suma to sin ta ga we ga fa foi ta pa fa ko ia ia bar malo se la foi pese ia fa sa o pese ta fa bua ia kana nei maranga tia bala ga fa la ai ya la mo lunga ia atai bala kan mo yo ka to mai o se nafa ainda ia na sema ile tua kalau leo ni muri vai na ai não faz mapo ai ai eu não sou ni na na le tua dia lá e hapena pela não atai ya não não que lá que la chiquilla com mais de ana saola uta dia mau buat ya silakan kalau salah dia mau maaf ya pun ya awal pun akai pun kalau salah ayo Maria oi ayo salah kami pun saat mana pak lagi ayo Maria oi salah ya ada pak Maria atau Maria langsung aku dah khatam mau ya oleh Talele apa yang coba satu word kalau kemalu boleh sampai lalu itu bawa itu bawa pulau bawa mua itu apa coba ya itu sudah ada orang lain apa yang pakai ya mai dua mai tambah lah boleh tambah tahu saya mai ini baru mai pada ni
Thank you.